үчүгэй үөрүүлээх түгэҥҥэ уһуннубут. Бүгүн биһиги Ньөөнтэйи нэһилиэгэ ыалдьыттары көрсөбүт. Ол курдук оҕолор, биһиэхэ бүгүн үлэ геройа, үлэ албан аат орденнарын үс төгүл ылбыта кини. Бары степенин кавалера Дмитриев Андрей Дмитриевич кэргэнэ Софья Гаврильевна Дмитриева кэлэн олорор. Онон дьэ оҕолор, биһиги ол үтүө үлэһит киһи кэргэнин эһиги ытыспыт тыаһынан мин манна ыҥырарбын көҥүллээн. Дьэ, пожалуйста, Софья Гаврильевна манна ынаттаран кэлэн олорорбутугар. Кинини кытта бүгүн кэллэ Бу Андрей Дмитриевич балта Афанасьева Светлана Николаевна СССР культуратын туйгуна уһун кэмҥэ Хаҕа нэһилиэгэр директорынан үлэлээбит үтүө-мааны далбар хотун. Онтон биһиги дьэ бу тэрээһиммит саҕаланарыгар сиэр быһыытынан бу Боҕуруоскай отун оттоммут, уотун оттоммут, буруолатаммыт. Бу олунньу ыйга туох ыйай оҕолор? Одун хаан ыйа диэн. Тыл саха тылын. Биһиги бары саҥара сылдьан саха тылбыт күнэ буолуохтаах. Олунньу ый 13 күнүгэр. Дьонун оттон бу ый биһиги кыһыны туораабыт курдук сананабыт буоллаа дии. Сааспыт тиийэн кэллэ. Онтон биһиги сахалар бу уһун кыһыны туорааммыт, аны сүрэҕини кыһыммыт бүтэ илик, сааспыт өссө ситэ кэлэ илик. Ол да буоллар биһи улаханын туораатыбыт. Онон дьэ онтон үөрэммит көтөммүт, күммүт наһаа үчүгэйдик чаҕылыччы тыкпытыттан дьоллономмут, Бүгүн дьэ манна биһиги бары үөрэ-көтө муһуннубут. Бүгүн үөһэ биһиги Мэҥэ Хаҥаласка биллэр үлэһит дьоннор удьуордара Андрей Дмитриевич. Кини үлэлээн ааспыт олоҕун, олорон ааспыт олоҕун туһунан кинигэни сүрэхтиэхпит. Бу кинигэбит Ис хоһоонун барытын кини кэргэнэ Светлана Софья Гаврильевна наһаа үчүгэйдик эйиэхэ кэпсиэҕэ. Онон дьэ үлэһит дьоннор хайдах үлэһит буолаллар эбитий? Кинилэр үлэһит буолан төрүүллэр дуу, эбэтэр үлэһит буолан иитиллэллэр дуу? Ону дьэ бүгүн биһиги билиэхпит, истиэхпит. Онон дьэ бу кэлэр бүгүҥҥү күммүт этэҥҥэ аастын. Бары доруобай, дьоллоох, соргулаах олохтонуоххайын. Дьиэммит тэрээһиммитин саҕалыыбыт. Билигин биһиги ол киһи кэннигитигэр ити уу бэлэмнээтибит, баҕар олорор кэммит арый уһаан хаалыа. Онон дьэ ол иһи кэннигитигэр турар чэйтэн, минньигэстэртэн, аргыый аҕай кими даҕаны мэһэйдээбэт гына тураммыт күндүлэнээрин эттэ. Дьэ, үтүө күнүнэн убаастабыллаах өссө төгүл бүгүҥҥү ыҥырыыны ылынан кэлбит ытык-мааны дьоннорбут уонна ыччат оҕолорбут, кэнчээри ыччаттарбыт. Бүгүн дьэ бу эһиги иннигитигэр мин эмиэ сүрдээҕин долгуйабын. Софья Гаврильевна эмиэ бэйэтэ сүрдээҕин долгуйар. Кини биһиэхэ бу Нөөнтээйгэ кэлэн дьыбатаҕа ыраатта. Онон дьэ хата биһи бүгүн түгэн көстүбүччэ кинини биһи ыҥыраммыт, дьэ ыалдьыттатабыт уонна кини тылын өһүн истиэхпит. Ол иннинэ мин бу Андрей Дмитриевич туһунан эйиэхэ кыратык билиһиннэриим. Бу туох киһи эбитий? Батта, сорохтор манна билбэт дьонно кэлбиккит буолуо. Батта, ол иһин буолан мин эйиэхэ кыратык билиһиннэриим. Үлэ Албан аат уордьан кавалердара, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, хас төгүллээх сельсовет председателинэн, партия обкомун председателинэн, избирательнай комиссия председателинэн, эдэр ыччат наставнига, оройуон туйгун рационализатора, коммунистическай үлэ ударнига, хас төгүллээх пятилетка ударнига, лучший слесарь диэн ааты сүгэн кэлбит. Ытык-мааны киһибит Андрей Дмитриевич туһунан эһиэхэ кыратык кэпсээн аһарым. Кини кулун тутар түөрт күнүгэр Ходоро нэһилиэгэр төрөөбүт эбит. 1965 сыллаахха Майа орто оскуолатын бүтэрбит. Бу оскуола оччолорго политехническай хайысхалаах эбит. Ол иһин кини кини кинини кытта үөрэммит табаарыстара тракторист, машинист диэн эбии идэни ыланнар бүтэрэллэр эбит оскуоланы. Оскуоланы бүтэрээт даҕаны Ленин аата сопхуоска тракториһынан үлэлээбит. 1966 сыллаахха бу тракториһынан үлэлии сырыттаҕына эдэр киһини, кинини мээнэ таба көрбөтөх буолуохтаахтар. Биһиги сопхуоспут, Ленин сопхуоспут директорынан үлэлээбит Захаров Михаил Павлович ыҥырыытынан кини Ленин аатын совхозка босхоломмут комсомол секретарынан ананар. Дьэ манна кэлэн кини сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт эбит. Ол курдук оччолорго ыччаттар сүрдээх күрэхтэһэллэр эбит совхозтарынан. Онно Ленин аатын совхоз наар инники миэстэҕэ сылдьыбыт эбит. Дьэ ол сиэринэн бу Андрей Дмитриевич бу күрэхтэһиигэ арааһынай ыллыыллар, туойаллар, спортивнай күрэхтэһиинэн күрэхтэһэллэр. Ол онно кинилэр эмиэ инники миэстэҕэ тахсыбыттар эбит, кини үлэлиир кэмигэр. 1967 сыллаахха бу салайар дьоҕурдаах уолу таба көрөннөр, Дьокуускай куоракка каадыры бэлэмниир курска үөрэттэрэ ыыталлар. Бу сыл кини Советскай армия кэккэтигэр сулууспалыы барар, манна кини үс сыл баран сулууспалыыр. Бу сулууспалаан кини авиамеханик диэн идэни өссө эбии баһылаан кэлэр. Дьэ бу 1970 сылтан ылата дьэ кини кэлэн баран сельхозтехникаҕа киирэн үлэлиир. Бу мантан ылата кини дьаныардаах уонна айымньылаах үлэтэ саҕаланар. Бу түөртүөн сыл устата кини бу сельхозтехникаҕа биир тэрилтэҕэ үлэлиир. Манна кини холобура тимир уһаарар цехха аан бастаан мотобоец диэн тимир уһаарар цехха тэрилтэтигэр үлэлии киирэр. Бу манна үлэлиирдэн кини коммунистическай партияҕа киирэр. Салгыы мотуордары өрөмүөннүүр тимир ууһа, моторист, слесарь, токарь, сварщик уустук идэлэрин бу сельхозтехникаҕа үлэлии сылдьан баһылыыр. Бу, сыл, бу сылга кини сыалын толорон, ирдэбиллээх, туруммут, туруоруммут сыалын ситиһэр, үлэһит, эдэр, эдэр уол. Кини булана наһаа сүрдээх талаанын талаана булаадьы ол иһин биригэдьииринэн аныллар. Дьэ курдук олохпут үрдээҕин күүскэ уларыйар. Ол курдук 1900 ити 90 сыллартан олохпут уларыйан, уларыйан сылларыгар кини тулхадьыйбат баҕа санаатын уларыппатаҕа. Бэйэтин тула уолаттарын түмэн, үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьыбыта. Түөрт тахса сыл устата дьон туһа диэн бэйэтин харыстаммакка үлэлээбитэ, хамсаабыта. Андрей Дмитриевич киһи быһыытынан эйэҕэс майгылааҕа, дьоҥҥо куруук болҕомтолоох сыһыаннааҕа, ким да буоллун көрдөстөллөр эрэ көмөлөһөр буолара. Оҕонньору кытта оҕонньор, эдэри кытта эдэр, тэҥник сыһыаннаһара. Дьиҥнээх производственник. Сельхозтехникаҕа үлэлиир ырыттаҕына биһи улууспутугар өр сылларга главанан үлэлээбит Владимир Ильич Птицын эппит эбит. Киһи буолбут тэрилтэтэ, олоҕун сорҕото, тыынар салгына, бииргэ алтыспыт тэрилтэтэ кэллэктиибэ диэн. Оттон, конечно, бу сүрдээх элбэх үлэни үлэлээбит киһиэхэ дьиэ кэргэнэ сүрдээх улахан киниэхэ тирэх буолаллар. Ол курдук, бу мин аттыбар олорор Софья Гаврильевна киниэхэ эмиэ Андрей Дмитриевичка улахан кыыл буолан, киниэхэ арааһа маннык элбэх ситиһиини ситиспитэ буолуо. Онон дьэ мин бу ситэри кэпсээбэтэхпин, эппэтэхпин кини кэргэниттэн билигин биһиги истиэхпит. Соратнига, кэргэнэ, доҕоро уһун кэмҥэ бииргэ олорбут Оҕо төрөтөн, ыал буолан, бур-бур-буруо таһааран, сиэн үөрүүтүн билбэт, билбит дьоннор, диэн Софья Гаврильевна баһаалыста. Кэргэнин туһунан аҕыйах тылла этэргэр, онон кини этиэҕэ билигин туох сыаллаах-соруктаах манна кэлбитин, онон дьэ бу кинигэни наһаа үчүгэйдик хараххыт далыгар хатаан олорор. Бастатан туран, оҕолору өссө төгүл үтүө күнүнэн. Быйыл Андрей мин Андрей диибин. Андрей Дмитриевич диэҥҥэ тылым барбат. Андрей баар эбитэ буоллар 75 сааһын туолуохтаах этэ. Дьэ, ону көрсөргө туохха бу ааспыт сыл күһүҥҥүтүттэн ылата толкуй бөҕө диэбитэ. Хайдах гынан мин бу ага түгэни бэлиэтиибиний диэн. Ону буоллаҕына санаатым. Бэйэм үйэм саам тоҕо библиотекарбын. Ол иһин буоллаҕына тугу гынаары мин кинигэ таһаарбаппыный. Ол кинигэнэн кэпсэтии оҥоруохха наада. Нэһилиэнньэлэри кытта көрсөн диэн. Аха. Онон дьэ ол сылынан соругунан бэйэм коллегаларбар тахсаммын, выставкаларыгар телефонунан тахсан, сөбүлэҥнэрин ылан, улуус үрдүнэн билигин бара турар маннык бырайыактаахпыт. Үлэ киһитинэн киэн туттабыт диэн. Сөп, бу буола мин бэйэм авторскай үлэм дии саныыбын, быйылгыга. Манна буолар биһиги хаптыбыт Майа үс оскуола түһүлгэлэрин, бу Нөөрүктээйи нэһилиэгин оскуолатын уонна олохтоохторун диэн хабарга соруммутум, тоҕо кини манна үлэлээбитин, баара оҕо сыл эрэ кыайбат үлэлээбит эбит бу Нөөрүктээйигэ комсомол секретарынан. Уонна туох да гримун үйэтин саҕан тухары манна үлэлээбит курдук. Дьэ, бииргэ сылдьыбыт уолаттарын кыргыттарын кэпсиир аҕай этэ, уу иһэр. Ол иһин былаан бэйэм дьин дьолугар-сэргэтигэр тиийэммин аһа бу маны тиэттэхпинэ табыллар диэн сөп. Аха, итинник. Онтон була Ороссолода баара буола биир сыл үөрэммит. Ону ити истэргит боло ветеран учууталга, һэлии ветеран учууталга Перевалов Роман Иванович диэҥҥэ олордубуттар. Били оскуолаҕа чугаһатаннар. Аха, кинилэр буола бэйэлэрэ огдорун диэн дииллэр. Мин билбэппин ис Ороссолода сирин баҕас сыһааттатахпына көннөрөөрүн сөп дии. Ону ферма баар үһү. Ол фермаҕа ол ийэтэ, ол эһэтэ киирэн үлэлээбиттэр. Иккис кылааска онно олорбуттар. Ол иһин ол Ороссолода нэһилиэгин эмиэ тылланным. Олор үөрүүнэн ылынналар. Аха, биһи оҥорон хаайдар даҕаны, ону бу оҥоруохтаахтар, маны чыһылалар барыта турар. Сөп. Аны оттон Хара нэһилиэгинэн, Хара нэһилиэгинэн отто олор биһиэбит дойдубут. Аха, иккис дойдубут диэхпитин сөп. Биһи онно ыал буолбуппут. Онно аан бастаан дьиэ куортамнаан олорбуппут. Онон Хара нэһилиэгэр хайатар даҕаны аха, оҥоробут, оҥоруохтаахтар диэн. Мин, мин оҥорбоппун. Онно олор библиотекардар бүтүннүүтэ. Бэйэм биир идэлээхтэрим турунан турунан тэрийэллэр. Онтон дьэ төрөөбүт бэйэтин дойдута Холоро нэһилиэгэ биллэн туран буоллаҕа дии. Үөрэ-көтө. Онон Майа биллэн турар, ол иһин ол Майа үс оскуолата, библиотекалара тыс да бары манна эмиэ Дьулҕан диэн мероприятиялары ытааралар тэринэн оҥосто сылдьаллар. Онон дьэ бу тэрээһин иһэнэ үлэ киһитинэн киэн туттабыт диэн ааттаах, уопсай аата. Сөп. Ону дьэ бу кинигэни тоҕо уонна хайдах оҥорбуппут туһунан кэпсиибин. Андрей ыалдьыбытын кэннэ били этэллэр дии киһи до конца тиһэх күҥҥэ ыллыгар диэн туора туһалаах, туора олох бэйэтиттэн маннык тахсардаах, быдьахтаах диэн. Ол иһин буоллаҕына били бэйэтин маннык сүтэрбэтин наадатыгар мин киниэхэ аан бастаан суруйтарар этим туохха олорон эрэ тула илиитинэн суруйар этэ. Түүн туран кытта суруйар буолбута кэнники. Били өйүгэр көтөн түһэр эбит, онтон суруйар. Онтон 2000 так аха сэттэ сыллаахха били арыый да маннык мөлтөөрө гынна дуу диэн бу кинигэ буолан тахсыы ырааҕа биллэр буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына бэйэтэ эрэ тоһуруйбутун хомуйан тугу эрэ гыннахха табылла үһү диэммин бэйэм үлэлиир гимназиябар эмиэ тылланан тылланным. Оннук матырыйааллаахпыт. Ол ону таһаарарга көмөлөһүөххэ ордуо диэтэк диэн. Мин буолан били матырыйаалын хаччытын төлүүбүн, эһиги таһааран биэрин диэн. Онон дьэ ол гимназияларын бырахсаттар үчүгэй баҕайытык бу үлэ дьол доҕуһуола диэн курдук оччолорго биһи кустаабына билигин кустаабына диибит оччолорго буол эмиэ үрдээх күндү хаманнык тэттик кинигэ оҥорон биэрбиттэрэ. Ону дьэ хоппоҕо уонна бу аймахтарбытыгар эрэ диэн этэ. Ханна даҕаны диэн хаппатахпыт, дьоҥҥо биэрбэтэхпит, библиотекаларга биэрбэтэхпит. Онон бэйэбит аймахтарбытыгар, оҕолоругар уонна дьоннорбутугар диэн. Ону дьэ хаманы ылан баран сүрдээҕин үөрбүтэ. Мин суруйбутум кинигэ буолар эбит. Уонна буоллаҕына ити иннигэр кини бөксө Светлана Ильи Исламовна Лушкиналы, ити Ислам Шайкулович Мансуров кыыһынан, бэйэтэ үлэлээбит сельхоз техникатын үөдүйэтэр сылынан. Тэрилтэ истэн хааллаҕа дии. Олох суох диэҥҥэ барар диэн сүрдээх ыарахан. Оччолорго була хайдан да барда били олох хамсааһына бу мин бэйэм көлүөнэм дьоннор олорорбут бары билэҕит ону бу оҕолор бараххаттар ону былыргы туорос биографиста олорор буолуохтаахтар сөп онно буоллаҕына наһаа ыарахан этэ ол гынан баран хайдаан этэ күнтэн күн уларыйан истэҕин аайы олоҕун олох атын буолан иһэрин ылыммаккын даҕаны бэриммэккин даҕаны курдук кэмнэр бааллар этэ бултар да ону онно сөп түбэспэт кэмин этэ ону дьэ Светлана Славовналыын сүбэлэһэннэр бэйэлэрин тэрилтэлэрин туһунан сайдыы үүнүү үктэллэринэн диэн бу кинигэ буолар билигин олох бестселлер буолла наһаа аҕыйах ахсаанынан эмиэ тахсыбыта библиотекаларга бараларыгар баар ону буллаҕына бу сельхоз техника историятын суруйбут уонна музейын тэрийбит олох инициатор, идеолог Василий Федорович Марков диэн баар этэ. Кырдьаҕас киһи кырдьаҕаспыт. Ол буоллаҕына наһаа элбэх материалы эрдэттэн эрдэттэн олох хомуйбут. Били дьоннору олох тыыннаах эрдэхтэринэ. Манна бу 1945 сыллаах этилибиттэр битэ буоллаа МТС-та. Онтон ата бүтүннүктэн дьон хомуйбутуттан биһи сүүмэрдээн сүүмэрдээн талан-талан бу манна кинигэни ол бэлэмнэһэммит эмиэ таһааттарбыппыт. Дьэ мантан тахсыбыта кини олох герой курдук анаммыта. Ону эти Светлана Иславовна билигин саныыр ээ. Онно массыынатын ыытан илдьэритэ. Ол иһин ханна баҕарар баран кэлэбит. Уонна кимиэхэ баҕарар барда даҕаны киниэхэ олору бу бэйэлэрин туохтарын архыыптарын көрдөрөн, онтон суруйан, хаартыскалары биэрэн, ол иһин дьэ бу кинигэ үчүгэй баатар тахсыбыта. Биллэн туран, оччотооҕу полиграфия сүрдээх мөлтөх. Эпти. Аха, ол мөлтөҕүн быһыытынан манна кинигэ стандартнай титуллара, стандартнай колон титуллара кыайан тутуллубакка хаалбыттар. Ону билигин былаана быйыл ааспыт сыл сельхозтехника 15 сылын бэлиэтээтибит. Ону уолаттар барахаттар хайдара миин наһаа калтаах курдук аныылар була бу кинигэ хос тахсарыгар туруммаккын дуо дииллэр. Ол билигин турунар кыах кыаҕым уже бугун билинэр буолаҕым дии. Онон чекэбис ол кылбат диэн олох чопчу кинилэргэ этэн турабын. Только материалы ол баар, ыламмыт хос саһарар буолахпын таһаттарым диэн. Эпти. Вот, онон дьэ мантан эрэх тураллан ол кини дьэ бардын суруйа бичиэ сылдьыбыта. Ол иһин буллаҕына ити бэйэм кинигэбэр так ити кэнники ол таһаарбыт кинигэлэр буоллаҕына наһаа маннык туох олох уларыйыытын эмиэ биир түгэнэ диэхпин баҕарабын тоҕо эрэ саас ыраатан ду хайдах ду дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир идэлэнним ол ол түгэни тоҕо кэпсиибиний оннук биһиги ити бу бу олохпут биирдэ тосту туора олох эмискэ баҕайы күөрэ-лаҥкы буолан уларыйан хаалбытын сабыдыала эдэр ыччаттарга чэпчэки баҕайы эбит онтон биһиэхэ ол ыарыылаах ол ыарыылаах түгэнин кэпсиибин 2013 сыллаахха Кыра оҕобор бараммын үлэбиттэн узу уурайбытым, аһа кыра оҕобор бараммын оҕо көрсөн кыстаан дьэ аас кэллим. Ол кэлэн бараммын били барыта былааным манна төбөҕөр сылдьар буоллаҕа дии. Олох память туора тахсыахтаах диэн кинигэ баар буолуохтаах. Онон дьэ ити ити бу көстөн турар кинигэтин ылыстым. Ылсаммын буолла диэн. Арай ким Ноговицын Иосиф Авсентьевич били урукку управляющийбыт этэр. Биһи управляющайдарбытыттан билигин кинилэр элбэх баар. Ону этэр, эн булла туохха бар диир. ЖКХ киирэн олорор биһи территориябытыгар, совхоз техника территориятыгар. Онно бараҥҥын личное делотын ыл уонна онтон барытын ылаҕын диир. Мин була били бэйэм личное делом гимназияны тагын курдук анааммын ыскаапка хатар, сиэппэ хатар дии саныыр буоллаҕым. Дьэ ол ЖКХ-ҕа сүүрэн тиийдим. Сүүрэн тиийбитим, молодая, красивая девушка приемнайга олорор. Миигин даже олорор да диэбитэ, мин туран эрэ кэпсэттим. Туран эрэ кэпсэтэрбэр ол дьыманы сыаллаах соруктаах кадым манна улахан төлөпүөн ол үлэһиттэрин личное делолара ханна баарый, баһаалыста аһан биэрин, мин көрүөм этэ диир. Эбитэ. Арай кыһым наһаа үчүгэйдик мин диэки чаҕылсыт курдук көрдө. Ол көрөн баран бұл этэр. Туох ээ? Өһүргэнээхчэ буолла эбит. Онто этэр, наһыкканан таһаннар котельныйга умаппыттара ээ. Хуу, я это онно синиэлээх диибин. Оттубатым хата. Дьэ, это было ужасно. Онтон дьиэбэр кэллим. Дьиэбэр кэллим да онно били кэтэһилдьибит соммун кини дьахтар диэн били санаата аһынаҕар кыргас дииллэрэ оннук. Ол курдук хомойон хоргутан кэлэммин таһараммын уоттаан кэбистим. Ол кинилэр тыллара манна миэхэ хаалбатын диэн суох буоллум, күнэн буоллум көтүм, көттүм диэн. Вот оннук курдук туохтаах. Дьонтон кыһыйар буоллаҕын дии. Онтон дьахтар кыһыйдаҕына, өксө бэксин кыһыйдаҕына, тугу батын кыайан. Голову сворачивает диэн. Дьэ, дьоммун барытын атахтарыгар туруоран, сельхозтехникалар. Андрейга пенге оҥоробут, олох давайте диэн Уонна барыта төбөбөр маннык концепцията бар. Киһи уонна Андрей бэйэтэ наһаа маны боростуой этэ. Олох улахамсыга суох, кимиэхэ даҕаны өйдөөҕүмсүйбэт. Кини бу мэтээл орденнарынан хаһан даҕаны маннык түөһүн тоҥсумматах киһи. Ол иһин баллаҕына, били уолаттар бары олох Кинини наһаа сөбүлүүр буоланнар бары турунан кэбистилэр. Ону ой ону үөрбүппүн эрихсин. Ойуурдаах буола охтулар. Ону дьэ хаттан иһин охтохпун өрө чөрөйөн таҕыстахпыт дии. Ону буоллаҕына маннык диэн сыллаан оҥоһуллубут кинигэ концепцията. Кини дьону кытта сылдьыбыта диэн. Кини бэйэтин төрөппүттэригэр, дьонноругар, олох саамай эһэтигэр, олох хаан аймахтарыгар олох махталлаах этэ. Үөтүн сааны тухары. Дьэ онтон баттырэнэн барыахтана. Төрөөбүт сириттэн, буоруттан, дойдутуттан диэн ол иһин былаана бастакы чааһа киһиэхэ төрөөбүт буора дойдуттан диэн ааттанар. Онтон саҕаланан дьэ барыта бэйэтэ силбэнэн тахсан киирэн барда. Аны кини доҕоттордоох этэ. Ол доҕотторо буолар кыстыбарда оскуолаҕа оскуола хаҕаттан доҕордоспут, табаарыстаспыт доҕотторо үйэтин до конца жизни. Хотя олох кинини кытары бииргэ буолбут доҕоттордоох. Олор онно махталлааҕын эмиэ дакаастыахха наада этэ. Аны төһө даҕаны ыалдьыбыта иһин, мин кинини обществоттан тэрийдэ илпэтэҕим. Кини оскуола оҕолорор сырытыннарар этим. Художественный оскуола оҕолоро кэлэннэр кини олоҕун, үлэтин, бэйэтин туһунан бэйэтиттэн ыйыта ыйытыларын наһаа элбэх оҥорбута. Кэнники бэргиэтин саҕана кыайан саҥарбат буолбута. Ол саҥарбат буолбутун кэннэ ким билбит сырытыннарар этим. Онно оҕолорго этэбин, оҕолор истэйдэ миин диир. Андрей Дмитриевич араадьыйата мин диибин. Мин кэпсиибин, эһиги кинини көрөҕүт. Уонна киниэхэҕэ бэйэҕит санааҕытын этэҕит. Ол санааҕытын эппиккитин кини курутун барытын ылынар уонна өйдүүр диэн. Дьэ ону оҕолор наһаа сөхпүттэрэ, кырдьык даҕаны диэн. Оннук көрсүһүннэрбит оҕолорум кэнники бэйэлэрэ маннык учууталлара рефлексия диэн уруттарбыттара. Ол уруттарбыттан мин кинигэ киллэрбитим. Мин маннык олохтоох киһинэн киэн туттабын диэн суруйбуттара уже дакаастаммыт. Ону булбат да? Ытыс тыа. Манна наһаа үчүгэй табаарыстар кэлэн олорон. Хас кылаас оҕолор? Оо, сөп, бу 50 миэхэ олох так түөрт уол. Аны миэхэ тахсын кэлин, он пятыйда кэлин тылымана. Таҕыстыбыт. Мин уолаттара өлүбүн. Кыргыттар миэхэ миэхэ кыска уол да сиэн бар, но уолаттарбын олох ойуччу тутабын. Эр киһи диэн саамай олох олох тутула диэн. Ол иһин бу самый-самый туох дьоннор бу. Бу линейканы маны көрдүм. Бу дьоммут бу молодецтар. Көрө уруккулуула маннык ити кини биһир ойумут бочуоттаах гражданина диэн Онно уруккулуула маннык лиэнтэ береллер. Лиэнтэ, лиэнтэ береллер. Ол иһин буолан мин бу бастакы оҕо маны туттараа маны наһаа үчүгэй көрө бурдук тутан туран. Илигин укыр. Вот, бурдук. Почетный гражданин Мевина Кангаласского района. Все. Аны була бу лиэнтэ дакаастабыл бу докумуоннаах. Докумуону баллаҕына бу гражданин Маны бурдук тутаҕын. Все. Так, маны Манна Пока манна уруохха. Все. Аны ол дьэ мин аан бастаан оҕолор бу именно Андрей 70 төрөөбүтэ 75 сыла туоларынан дьоҥҥо эһэргэҕэ кини орденнарын көрдөрөбүт. Олох кимиэхэ да хаһан да таһаарар эппит. Впервые, и впервые Нөйүктээйин нэһилиэгэр. Махтанабыт. Дьэ бу аан бастаан ылбыт ордена үһүс степень. Үһүс степени биһи туттабыт. Бурдук хаманы тутан тураҕын. Сөп. Так. Онтон иккис степени. Бу барыта степенинэн кэлэр. Аан бастаан үсүһүн ылар, онтон иккиһин ылар. Бу. Сөп. Бурдук. Маннык. Сөп. Онтон дьэ последний буоллаҕына первой степени. Первой степени так манна өссө миэхэ биир оҕолоох эбит. Уоллаахпыт да. Бааллар, бааллар. Так, кэлэ була. Кэлин. Кэл манна биир оҕо. Ол онно баран турар. Бу первой степени. Дьэ бу первой степени буоллаҕына, бу полный кавалер ордена диэн буолла. Сөп, онно орденскай книжка буола бу. Бу манна туох баар балаһыанньата барыта баар. Холобура, 2007 сыллаахха кини бу герой, үлэ геройугар тэҥнээх орденнаах буолан, пенсията 40 тыһыынчата. 2007 сыллаах. Ону дакаастыыра бу. Аны проездтаах сыл аайы босхо кэлии бары. Саамай интэриэһинэйэ, ол проезднойдара кини бу полный кавалер буолбутун кэннэ биир даҕаны көҕүрээбэккэ дьиэтигэр сытар эбит. Ону айаннаабат этэ. Ханна даҕаны. Саамай тапталлаах дойдута Ходоро. Онтон да сиригэ кини барба. Мин курортум Ходоро диэн ааттык этэ. Бу, бу, дьэ, маны тутаҕын. Бу, китинник. Дьэ, Андрейбит хаҥараатыда маннык. Киниэхэ мэтээл диэн суох, киниэнэ барыта орден. Ити мин сорох сирдэргэ уһуллубутун көрдөхпүнэ, сүрэҕим хайа бараммын сыһар. Үлэ албан аат мэтээл диэн суруйаллар, сыыһа буолар. Орден диэн суруллуохтаах. Көрдүбүт? Билиэн була маннык. Так, бу үс степенин тутан ол турар киһи эмиэхэ хаһалсы маннык туох уратылааҕай? Көрөнө буттук. Көрө туох уратылааҕай кини? Туох баарый? Этэрэ? СССР диэн суруллубут. Сөп. Ол үөһэ өттүгэр Рубиновай сулуста. Сулуста. Уонна кини олох көрөн бу хабыс хараҥа дьүһүннээх дии. Хэпте. Хабыс дьүһүнэ хабыс хараҥа. Хэпте. Бу буоллаҕына чернёное серебро диэн эбит. Сөпте. Так, онтон бу бу манна кэлэбит. Манна ураты бу мантан уратыта туох баарый? Халлаан күөҕэ? Халлаан күөҕэ сырдыга. Бу көрөнөрүгэ халлаан күөҕэ сырдык уже эмаллах. Маны буоллаҕына олох атыннык ааттылы мин ичи умнан кэбистим уже диэн. Сөп, аны манна бу туоратылааҕай мантан бу бу манна күөх, манна буолла тугуй? Кыһыл улаханы Кыһыл, бу кыһыл. Дьэ бу последний туоҕа ордена кыһыл. Оны бу дьүһүнүнэн эрэ тарахсар. И оны полоскаларынан маннык. Ага, үс, икки, биир диэн. Сөп. Так, тылы киниэн книжкаталарын көрөр. Үөһэнэн ылар. Аһаҥы аһаҥы көрөр. Ким илии баттаабыт? Илии баттаабыт көрөр. Президент Союза Советских Президент Союза Советских Социалистических Республики. Горбачев диэн О, Горбачев дии баттааттаан. Горбачев толору аата кимий? Оҕолор эттибит, улахаттар саҥарбаппыт. Оҕолор кимий? Михаил. Михаил? Сергей? О, Сергей Горбачев. Вот, хитинник наҕараадалар. Онон оҕолорбут тутан туралларын көрдүбүт дии. Аны булан саамай интэриэһинэй бу ыйааһыннара эмиэ олох тустуһунан. Ол ол бастакы степени ол ыараан иһэр, бу мантан арый чэпчэки, онтон арый ыарыыр, онтон олох ыарахан ыйааһыннах. Ону ол эти интернеккэ оҕолор эһиги көрөөрүк, онно граммах барыта тыстабарта урулла сылдьар. Харыскаат үөкайда, харыскаат үөкай София Гаврильевна. Сөп. Идите. Онон булан оҕолор. Дьэ бу впервые оҕолор тутан тураллар. Дьэ олох история бэйэтэ туһунан. Кимиэхэ да туттарбаппын. Маны кытта билигин бұл үчүгэй баҕайы дии маны уурдубут, сааһылааммыт. Сааһылаан урун эрэ була. Манна сааһылаан урун аҕалы манна. Сөп. Уонна баран олоробут. Үчүгэй баҕайы дьоннор эбит бу. Олох. Оннук үчүгэй буоллахтарына сөп. Аны мииттэн мен маннык бу оҕолорго сылдьаммын кэпсиир этим. Ити үлэбиттэн да уурайан бараммын. Ону була маннык диэн вопрос берэллэр. Оскуола кэнниттэн тоҕо үөрэнэ барбатаҕый дииллэр эптэ. Билигин бұл оҕо барыта оскуоланы бүтэрдэ да үөрэххэ барар буолбат да. Ол иһин ыйыталлар быһыла. Ону мен маннык диэн эппиэттиибин оҕолор. Тоҕо үөрэнэ барбатаҕым? Ийэтин уонна эһэтин иитээри. Ийэтин уонна эһэтин иитээри. Кини үөрэнэ барбатах. Тракторист тахсыбыт. Аха, ити туохха? Сталин так, Ленин аатынан колхоз оччолорго буоллаҕа дии. Аха, Петровкатааҕы учаастагар диэн. Онно тахсар. Үлэлиир. Все, аны иккис боппуруоһу манныгы биэрээччилэр. Бурдук дииллэр. Онто кэнники үөрэммитэ дуу дииллэр. Ону була мин эмиэ эппиттиибин. Өлүөхүмэтээҕи сельхоз техникуму бүтэрбитэ диибин. Кэтэхтэн үөрэнэр. Кэтэхтэн үөрэнэр диэн биллэн туран арыы ыарахан эбитэ буолуо гынан баран кини наһаа үчүгэйдик ол үөрэҕин бүтэрбитэ. Уонна ол сир үөрэҕинэн үйэтин сааһын тухары үлэлээбитэ. Аны этэллэр, оҕо сылдьан тугунан дьарыктанар этэй диэччилэр. Ону мин этэбин. Оҕо сылдьан буллаҕына оччолорго оччотооҕу оҕолор. Кини кэминээҕи оҕо. Хаһан даҕаны каникулугар дьиэтигэр тиэрдиһэ сыппат эбит. Колхуоска тахсаннар үлэлииллэр эбит. Каникулга кыһын буоллун, саас буоллун, күһүн буоллун тиийдилэр даҕаны ону үлэлииллэр. Ол иһин буоллаҕына бу презентация бука баара буолуо, оҕус миинэн иһэрэ. Олох оскуола оҕото оҕус миинэн баран, баран иһэрэ. Эдьэ колхуоска үлэлииһиччэр. Вот. Ону били кыра эрдэҕиттэн наар үлэҕэ үөрэммит буол. Кини убайа эмиэ наһаа интэриэһинэй киһи этэ. Бииргэ төрөөбүт иккиэйэхтэр эрэ этэ. Ол убайа буоллаҕына наһаа интэриэһинэй киһи этэ. Эмиэ маннык диэн этэр этэ кини. Андрей үлэһит буолбута ийэтиттэн уонна эһэтиттэн диэн. Хаһан даҕаны ийэтэ үлэтэ оҕолорботоҕо диэн, хаһан даҕаны бу эһэтэ үлэтэ оҕолорботоҕо диэн, оҕонньор олох тоҕуһуончатыгар тиийэн баран от охсоро эбит эбит. Оннук курдук ыһыы үлэһит дьоннор эбит. Ол иһин ол кинилэри батан Андрей үлэһит буолбут. Сөп. Так, хитинник те кэпсээн тураммын билигин эһи кэпсээҥҥитин киириэххэйин арыйда уһаттым быһыылаах. Так, дальше Нина Ивановна беребин. Бүгүн оттор. Бүгүн наһаа киһи кэпсээтэ. Өссө даҕаны мантан киэһэ эмиэ киһи кэпсээнин истиэхпит. Онтон эһиги бу Софья Гаврильевна кэпсээнин интириэһиргээбит буоллаххытына, Андрей Дмитриевич Дмитриев диэн бу «Герои труда Якутии» диэн сериянан тахсыбыт бу маанылаахай үчүгэйкээн диэн бэйэлээх күндү кинигэни уларсаҥҥыт библиотекаттан ааҕаарыҥ. Билигин холобур мин итиннэ ыыттым дии, тутан хабан көрүнэр оҕолор, үрдээх качестволаах кинигэ. Көрүнэ лиистэрэ эр кылабачыйан, халабачыйан, туох да олох бөҕө, таҕа, хаартыскалар эчи чуолкайдарын, суруга-бичигэ эмиэ сүрдээх чуолкай, онон это ис хоһооно биллэн туран өссө үчүгэй. Онон библиотекаттан бу кинигэни уларсан ааҕын. Күндү бүгүҥҥү кэлбит үтүө-мааны дьоннорбутугар онтон биһиги таах бары кэпсээ-кэпсээ буола бардахпыт. Билигин мин Софья Гаврильевнаҕа уонна кини балтыгар бу ырыаһыттарбытын Нөөрүктээйи нэһилиэгин эр, эр дьоннорун аһаа, уолаттарын аһаа сөбүлүүбүт диэтэ. Онон дьэ бүгүн биһиги эр дьоннорбутун истиэхэйин. Музыкальнай эҕэрдэни эйиэхэ тиэрдиэҕэ. Михаил Назаров уонна биһиги нэһилиэкпит саамай иннибитигэр уктар ырыаһыппыт үтүө-мааны ыал аҕата Пантелеймон Бурнашов, баһаалыста, кэлэҥҥит музыкальнай аҕардаҕытын тиэрдэрбитигэр көрдөһөбүт. Микрофон туттаран кэбиһиэххэ. Сөп, Мин болаанатын Кэпсээн кэмчи киһитэ онон бу үтүө күн, үчүгэй күн ахтыы киэһэтэ кэлбитинэн эһиэхэ ырыанан эҕэрдэ тиэрдиэхпин баҕаран турабын. Захар Степанов мелодията бастакы Захар бастакы композитора уонна бэйиэт Тимофей Сметанин тылларга «Мин кэллим Бурята». Степан Богатскин тылларыгар Аркадий Алексеев мелодиятыгар мен хотугу тиит. Махтанабыт. Михаил, кэрэ баһаалыста алгыыбыт биэчэрбитин. Ол курдук дьэ бу бастакы түһүмэхпитин бүтэрдибит. Ол курдук билигин биһи бу Софья Гаврильевна бэйэтин ис сүрэҕиттэн кинини бу бастакы үчүгэйдик бу кинигэҕэ сырдаппыттарын эйиэхэ сырдатта. Онтон бүгүн күндү доҕоттор, манна кэлэн олороллор, бу ол биир сыл кыайбат үлэлээбит диэн ити бэлиэтээн эттилэр. Ол гынан баран ол үлэлээбитин кини наһаа элбэх тугу хаалларбыт. Киһиэхэ дьоннор бу маннык бу биһиги нөрүктээбит сиригэр Ленин атын совхоз дьонугар үрдээх үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт эбит. Онон була бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор, кини туһунан ахта, ханыы, бу табаарыстара, бииргэ үөрэммит одноклассницалара, ону кытары биир идэҕэ үлэлээбит доҕотторо. Онон да бүгүн биһиэхэ Нөйкээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, муниципальнай служба туйгуна Александра Васильевна дьэ олох этэ тыына кэпсии ипсии кэллэ. Онон дьэ биһиги кинини истиэххэйин, баһаалыста кэлэ баны мин аттыбар олороллор. Үтүө күнүнэн Нөктөй нэһилиэгин олохтоохторо. Бу Александр Васильевич туох Андрей Дмитриевичкэ сыһыаннаах буолан манна кэпсии ипсии кэллэ диэри буоллахпына, биһиттэн төрдүбүт ходоро. Мин ийэм Дмитриева Екатерина Петровна диэн. Оттон биһи хос-хос эһэбит Дмитриев Митрофан Яковлевич диэн уонна бу Андрей Дмитриевич эмиэ хос эһэтэ бииргэ төрөөбүт. Инньэ гынан биһигиттэн бу Миппээн оҕонньор диэн ааттыыллар этэ. Киниттэн тоҕус уол төрөөбүт уонна икки кыыс төрөөбүт. Ону кинилэр сиэттэрэ манна бу бааллар ээ. Павел Николаевич көрдөр байаҕын. Эмиэ сиэнэ олорор ити. Светлана Николаевна ити эмиэ Ходороттон ийэтин өттүттэн аймаҕа. Оттон бу биһиги убайбыт Андрей ийэтин Дарьяны кытта бииргэ төрөөбүт Катерис диэн дьахтар уола бу Иннокентий Иванович биһиги үч холбут. Кэлэн олороллор. Уоннаттан манна эмиэ киниэхэ сыһыаннаах аймахтар бааллар. Бииргэ үөскээбит, үөрэммит табаарыһым онно Михаил Петрович Өтүрүөп кэлэн олорор, бииргэ үөрэммит бу Люция Николаевна биир бириэмэҕэ диэнчэ кэлэн олорор. Инньэ гынан биһи да бары хайдара киниэхэ сыһыаннаах курдук дьоннор кэлэн олоробут. Дьэ ол тоҕус уолбуттан бу кыра уола Сэмэн диэн. Сэмэн Дмитриевичтэн бу төрөөбүт Андрей Дмитриевич буолар. Биһиэнэ бэһи була эһэбит хос-хос эһэбит Ньукулай, Улахан Ньукулай диэн ааттаабыта. Кини эмиэ элбэх уолаттардаммыта, наһаа элбэх бу тэнийэн ходорону биир гына Дмитриевтэр аймах дьэ ити бириэмэҕэ дьабаҕалаан көһүлээн үрдээх киэҥ сиринэн тарҕанан олорбуттара. Хотон иһинин билэҕит элбэх да элбэх алаастардаах. Уонна бу биһиги убайбыт Андрей ходоротун наһаа сөбүлүүр этэ. Сыл аайы онно баран сынньаннаҕына дууһалыын чэпчээн кэлэр этэ диэн ото биһиги ийэбит кэпсиир буолар этэ. Мин быраатым Андрей диэн. Вот итини этэбин. Уонна мин эмиэ комсомолга Ленин совхозка үлэлээн турабын. Ону аан бастаан бастакы бу холкуос эрдэҕинэ Ленин аатынан холкуоска Андрей Дмитриевич Дмитриев эмиэ комсомол секретарынан ананан үлэлээбитэ биир сыл. Вот онон буолан мин кини эмиэ туйаҕын хатарааччы курдук буоламмын комсомол секретарынан бу Ленин аатынан совхозка үлэлээбитим. Ол саҕана Андрей Дмитриевиһы наар көрсөбүн, ону дьэ балтым хорутуулаахтык үлэлээ. Мин эмиэ де бу Ленин колхозка комсомолтун үлэбин саҕалаабытым диэн этэ. Инньэ гынан мин бу Андрей Дмитриевич бу райком бүрүөтүн чилиэнэ. Мунньахха наар кэлэр, ол онно өрүү биһиги көрсөр буоларбыт. Оттон сельхозтехника диэн улахан тэрилтэ бу аҥардас оройуоҥҥа буолбакка республикаҕа союзка аатырбыт тэрилтэ буоллаҕа дии. Сельхозтехника дуо диэн тэрилтэтэ. Бу тэрилтэни биһиги 85 тэрилтэ 85 сылын бу быйыл бэлиэтээтибит. Бэлиэтээн аастылар оройуоҥҥа. Вот. Уонна буоллаҕына бу тэрилтэни олох атаҕар туруорбут, манна үлэспит үс киит, аан дойду үс кииккэ турар диэбит курдук сельхозтехникаҕа улахан бэйэлэрин сыраларын сылбаларын биэрэн үлэспит бу сельхозтехника салайааччыта Ислам Шахулович Мансуров диэн Ленин орденнаах РСФСР үтүөлээх механизатора халайан олорбута. Өйдөөх улахан тэрилтэни уонна Атласов Василий Николаевич диэн билэргит буолла, эмиэ Дружба орденнаах, эмиэ орденнаах. Билигин бу куоракка этнографическай музейга үлэлээн, үлэтин таһааран, табары билэрбэт да кинини. Кини үлэлээн бу сельхозтехника таһар туруортугар комсомольскай тэрилтэттэн саҕалаан профсоюһу салайан эмиэ салайааччы быһыытынан үлэспитэ, музей тэрийсибитэ уонна бу биһиги убайбыт Андрей Дмитриевич Дмитриев. Андрей Дмитриевич аан бастаан дьэ комсомолга иннэ чилиэн быһыытынан профсоюзка үлэлэһэн баран кини партия кэккэтигэр киирэр. Партия кэккэтигэр 73 сыллаахха киирэн баран бу манна бэриниилээхтик үлэлээн баран кэнники бу сельхозтехника партийнай тэрилтэни сэкирэтээринэн үлэлээбитэ. Өр сылларга ол үлэлиир бириэмэлэригэр бу сельхозтехника Союзка тиийэ улахан үрдүк көрдөрүүлээх тэрилтэ буолан улааппыттара. Тохсус, онус уон биирис пятилетка кыайыылааҕа кыайыылааҕа Союзка. Ону таһынан бу арас Куоталаһыыларга өрүү бастаан, өрүү инники күөҥҥэ сылдьыбыта, элбэх знамялар, элбэх наҕараадалар, дипломнар бу тэрилтэҕэ баар буолбуттара. Оттон аан бастакы таас тутууну эмиэ бу сельхозтехника хаһалаата. Биэн алталаах диэн ити дьиэҕэ ити дьиэни тутаннар, манна биһиги аймахтарбыт Дмитриевтэр Уол оҕолонолоро как раз ити диэн ылбыттара. Үөрүү-көтүү бөҕө буоллаҕа дии. Инньэ гынан ити сельхозтехника диэн алталаах дьиэтэ билигин даҕаны үрдээх үчүгэй состояниелаах турар, Софья Галина билигин онно олорор. Онон чэ биһиги ити сельхозтехника диэн улахан тэрилтэ бэйэтэ туспа сопхуос курдук этэ. Бэйэтэ детсадтаах, бэйэтэ сибинньэ көрөр пиэрмэлээх, фермалаах, арааны техникалаах, Ону таһынан музейдаах, баанньыктаах уонна бу тэрилтэ наһаа сплоченнай коллектив этэ. Онно буолла кинилэр күһүн куобах буоллун, күһүн муус кэйиэтэ буоллун, балыктааһын буоллар буоллун, туох баар эр дьоннорун барытын хомуйа тарданнар бары бултаан, балыктаан, куобахтаан, муустарын ылан туох баар дьиэлэрин кэргэннэрин бүтүннүүтүн олох тутан олорбуттара. Иннэтэ биһиги убайбыт бу Андрей Дмитриевич улахан өҥөлөөх диэн этиэхпитин баҕарабыт. Оттон Андрей Дмитриевич туһунан Софья Ивановна кэпсээтэ. Кини кэпсээбэтэҕиттэн мин биири кылгастык этиэхпин баҕарабын. Кини комсомол мөкөртөөнүн өлүөн даҕаны кинини армияҕа ылаллар. Үс сыл армияҕа сулууспалыы сылдьан Маны түөрт саха уолаттара тиийбиттэр биир сиргэ. Төҥүлүттэн баар эбит уонна Намтан, Дьокуускай куораттан уонна биһи барбыт Өндөрөй. Олор дьэ бука бары биир туоха тиийбиттэр. Ротаҕа тиийэннэр сулууспалаан бу рота холобура салалтатын үрдээх убаастабылларын ылбыттар уонна четверка великолепных диэн аат иҥэрбиттэр эбит. Тугу барытын атыылар үһү. Уонна спортсменнар эбит бары. Биһи байбыт буоллаҕына мас тардыһыытар уну тустууга олох иннин биэрбэтэх бу оройуоҥҥа эмиэ бастаабыт киһи буолар. Өссө оскуолаҕа сылдьан Ульяновскай, Москва куораттарынан путевкалар түлэйдээн кэлбитэ. Кыра эрдэҕиттэн улсанан дьоҕурдаах, оһуоба дьоҕура математикаҕа биллэрбитэ диэн этэллэр. Уонна күүстээх үрэхтээх буолан физкультураны элбэх дьарыктаммыта диэн. Аан бастакы кини уруулга олорбут техниканы диэн МТЗ диэн икки трактор. Бу тракторга олорон баран дьэ хараҕа таххан үлэлиир. Аан бастаан онтон кыдамаһынан окко сылдьан, онтон киниэхэ дьэ бу атырдьах ыйыгар МТЗ диэн икки тракторы туттараллар. Уонна дьэ бу чочунах диэн аллаасы этэ. Ону баран дьэ бу оту мунньаҕан диэн хорудах кэлэр биир күн. Ону балла хассыгар уже мунньааччылар кэниһээччилэр кэлиэхтээхтэр. Ону кини балаһабыт сотоон болох төрдүнчү градус итии турар үһү. Олох күн чаҕылыччы тыган турар. Ону ол диэбэккэ ити күнү быһассар эрдэттэн киэһэ хойуккаллы балааһын бүтэрэр сутула. Ону хассыгар кэлэннэр дьэ бу бэргэдьии көрөн баран көрдөөн астыммыт. Оскуола бүтэрбит эдэр оҕо буоллаҕа дии. Дьэ уонна туттуунумта ырааһа, бу хомуйбут сирин оруолга туора, охсулутун туора өттүттэн хомуйан, үрдээх кичэллээхтик барытын биир күнүгэр хомуйан кэспитин дьэ бу үлэһит киһи таххыа диэн онно бэлиэтии көрбүтүм. Итигинтик уонна армияҕа сулууспалыы сылдьан армияҕа сулууспалыы сылдьан туохха рота хамандыырыгар бу алдьаммыт сөмөлүөттэн тыы оҥорон биэрбит. Ону бэйэтэ чочуйа оҥорон дьэ тыы оҥорбут уонна бириһиэнинэн бүрүйбүт. Уонна ол тыынан балыктаабыттар. Ону наһас гыммыт уонна иккиһин сакаастаабыт. Ону эмиэ оҥорбут. Уонна бала дьиэтин туттарбыт. Дьиэҕэ дьэ бу өлбөтүгэр, эһигэр, бүтүннүүтүгэр дьэ бу тирэйдээх саха уолаттары бары кыттыһаннар бу тойотторугар баарыйа салайар туохтарыгар барыларыгар дьэ дьиэ тутуһан онно уже кинилэр улахан авторитеты кытта бу саха оҕолоро наһаа мындыр эбиттэр диэн саха оҕолоро наһаа кыайыгас эбиттэр диэн уонна наһаа спортсмен төрдүө баланнар туста бу бар хайдыбыттар ол бар хайдыбыт төрдүөн биһи байбыт бастакы миэстэ табаарыһа иккис үһүс табаары үһүс төрдүс миэстэ төрдүөн ылбыттар бастаан кэлбиттэр инньэ гынан бу хайҕабыл бөҕөнү ыланнар биһи уолаттарбыт үс сыл иһигэр өтө үчүгдүк улууспалаан авиация механига диэн бэйэтэ удостоверениелаах тиийэн кэлбитэ уонна бу сэттэ оһолго сельхозтехникаҕа дьэ үлэлии киирэр. Үлэлии киирбитигэр бу эдэр уолу бастаан слесарынан ылаллар. Онно дьэ киниэхэ Иннокентий Иванов диэн наставник сыһыараннар үлэни-хамнаһы дьонтон кини наһаа элбэхтик үөрэммитим диэн суруйар. Онно дьэ үлэлээн бэйэтин көрдөрөн Онтон тимири уһаарарга ыыталлар. Ол тимирди уһаарарга күүс наада буоллаҕа. Ону бала кини бу өтүйэнэн дьэ сырбатан бу тимири хайа баҕарар пластилин курдук оҥорон туох баар деталлары оҥоро үөрэнэр. Онтон өссө үрдэтэннэр кэнники бу двигатель, мотор, трактор, массыына моторун оҥорорго кинини биригэдьииринэн талаллар. Көрө сылга 500 массыынаны Үкүүчүгэ тыраахтары оҥороллор эбит. Үрдээх эрэ батта. Бу сылга итиччэ элбэх үлэни оҥорор диэтэххэ үрдээх улахан үлэттэн кэлэр буоллаҕа. Ону Андрей Дмитриевич бэйэтин биригээдэтин олох таба туһанан уолаттарыгар үөрэтэн олох бэйэтинэн хабы маннык дьэ үлэлээннэр туох баар сопхуос бары тыраахтардарын массыналарын өрүмэҥэ дэнэр этэ. Урут билэҕин манна бу центральный автопарка үлэлии сылдьан, дьэ Өндөрөйгө оччо тыраахтар ыыттыбыт, бачча массыынаны ыыттыбыт диэн. Онно бараннар үрдээх үчүгдүк өрөмүөннэнэн массыыналар кэлэннэр үлэ бөҕөнү үлэлээбиттэрэ. Ону таһынан бу совхозтарга сааҕы таһаарар урут механизированнай туох баар буолар этэ. Туох диэн ааттанарый? Кысырын диэн да. А кысырын диэн этэ. Ол ону оҥороллор дьэ. Передвижной бригада тэриллэр, көһөн Ол онно Андрей Дмитриевичтаах бука бары көһөн дьоннор туох баар бу сопхуостар бу сааҕа таатта сырынан бартын оҕолор өрүмүннээн үрдээх элбэх үлэни ыыппыттара. Уонна буоллаҕына мин билигин эппэлэтэн аһыппын баҕарабын бу Григорий Василий Дмитриевич эмиэ управляющийынан үлэлиирбитэ Руслан Николаевич главный механикынан үлэлиирбиттэрэ өйдөөх улахан коллектив үккүһүстэн таххан эбиттэх. Бу баһам буоллаҕа. Олор туох баар коллектив аны художественный самодеятельность буоллун, күрэхтэһии буоллун, оройуонун аат бастыҥнар этэ. Инньэ гынан сельхоз техникаҕа урут кулууптаахтар, ол кулууптары ньиргийэн олорор буолтар, бу Мэҥэ Хаҥалас ыччата онно Майа ыччата сылдьыбатах киһи уох кулууптаах. Онно биир Таҥаскаттан тиийэн онно сельхоз техникаҕа дьэ үҥкүү буолан үһүнэн онно үҥкүүлүүр барар буолар. Оркестрдаахтар, Вахим Николаевич оркестр тэрилтэ, уолаттар бөҕө дьаллар, хара уолаттар элбэх уолун үлэлээбитэ. Мин билэр биһи сааскы уолаттар онно уһаайаллар үйэлэрин тухары дьэ трактористаан, руоппаттаан, элбэх уол илтэн уһуйуллан, оттон пенсияҕа таҕыстахтара дии. Андрей Дмитриевич аны бэйэтин ходоротун наһаа били ытыктыыр, ахтар буолан дьоннунаа саххаан, аны ти совхоз сиэхикка онно илим оотторбута бэйэтэ үлэлиһитэн, ол илимнэрин дьэ туппунан сыл аайы күһүн бараннар дьэ илиннээн балык бөҕөн ылаллар. Ол балыктарын барытын үллэстэллэр. Кими да ордорбокко, бу күлэрэ бэтэрээннэрэ диэн, огдооболоро диэн. Онон киниэхэ үлэлии сылларыгар Михаил Николаевич Оконешников Бу биһиги Александр Михайловичпыт аҕата герой аҕа. Эмиэ наставник быһыытынан үлэспитэ. Егор Давыдов диэн эмиэ биир олох ити сельхозтехника бэтэрээн киһитэ эмиэ хойукка үлэлээбитэ. Кини эмиэ олох наставник буолан, ону киһи үлэлиир сиригэр үчүгэй наставниктардаах буоллаҕына, үчүгэй коллективтаах буоллаҕына тахсыылаах үлэ таххар. Аны Андрей Дмитриевич үчүгэйэ диэн кини боростуой этэ. Хайа баҕарар киһиэхэ улахан да буоллун, кырдьаҕас да буоллун, оҕолорун оттоойуом диэн, кырдьаҕастары любаай диэн, холбук сыһыаннаһан барыларын биир илиигэ ылан бу партийнай тэрилтэни аралайан, коллективы 92 сылтан 98 сылга дириэктэринэн үлэлиир. Аны кини дириэктэр оҥороннор, ол үлэлии сылдьан дьэ үлэ бөҕөнү ыытар. Ровно кризис бириэмэтэ, ону баартарынан дьэ дьарыктаналлар эттэ. Ол баартарынан дьарыктаналлар дьэ туохха запчастарын иматын эргинэн, бурдугунан эргинэн, орбанан да сельхозтехника бу Союзка наһаа элбэх ити бириэмэ собуоттар ыһыллыбыттара. Ол онно бу Андрей Дмитриевич үлэтинэн, сыратынан диэн сельхозтехника хойукка дылы үлэлээбитэ. Тоҕомойох иһин бу Андрей Дмитриевич эмиэ ыалдьан, доруобуйа мөлтөөбүтүн кэннэ кэнникэттэн барыта да истэн бардаҕа дии. Бары билэрин курдук. Историяттан кэрэһэлиир, ону киһи барытын ылынар, билинэр буоллаҕа дии. Оннооҕор буола улахан республика Союз үрдүнэн өттөөх элбэх обуоттар суол буолбуттар. Дьэ мин итиннэтэн тураммыт аны бу кини ийэтин туһунан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Биһиги олох бу аймахпыт буоллаҕа Дария Сэмэнэлмэ бу мииккэн кыра уолун оҕото буолар буолла. Кини буоллаҕына үс оҕоломмута Даайа диэн уонна буоллаҕына биир уола Дьөгүөр уонна Өндөрү. Бу икки уола Даайа уонна кыра даҕаны өлө охсуур били ыалдьан Өймөкөөҥҥө баран онно Дьөгүөргө баран олорон сылдьар Даайа ол онно бардаҕына ол кыыстары ыалдьан өлбүтэ. Онтон бу кини уолаттара бу биһиги республикада эрэ буолбакка Союзка биллибит дьоннор. Икки уола иккиэн. Дьөгүөр диэн уола Егор Дмитриевич бэйэтэ хайа инженерэ бу Ягунаҕа хайа инженерин үөрэҕин бүтэрэн баран Өймөкөөҥҥө ыыталлар. Ол Өймөкөөҥҥө тиийэн Победа диэн туохха карательнай бу туохха үлэлээн сүрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбит инники суолатаҕа уонна онно үлэлии сылдьан кини рационализатор быһыытынан үрдээх улахан үлэни уруйар. Үлэни оҥорор уонна практикаҕа киллэрэр. Инньэ гынан бу көмүһү бу ыраастык сууйан таһаарыыга улахан этиилэри киллэрэр. Бу том бу туохха климаттахтан климаттаах дойдуга диэн. Онтон кинини бу Ларионов аатынан физико-технический проблем севера диэн улахан бу туохха үлэҕэ ыҥыраллар тэрилтэҕэ. Онно кэлэн кини үптээх тахсыылаахтык үлэлиир. Ол сылдьан диссертация суруйар. Ол диссертациятын көмүскээн Бельгияҕа тиийэн дакылаат ааҕан, кини онно улахан гран ылар, международный таһымнаах гран. Дьэ онно туох баар ити учуонайдар бары сөҕөн Бу саха киһитэ маннык үлүгэр мындыр киһи үрдээх улахан үлэни оҥорбут диэн бу хойукка да ахталлар дии. Итини этиэхпин баҕарабын. Онтон кэлин балана бу Саха государственнай университетыгар лабораторияны халалайан үлэлэппитэ, үрдээх элбэх студеннары үөрэппитэ. Инньэ гынан бу ирбэт тоҥҥо бу техниканы туһанарга, сиртэн хостонор баайы олох ыраастык ылҕаан ыларга онно биһиги ити убайбыт Төбө Дмитриевич эмиэ Үтүөтэ улахан, сүҥкэн улахан үтүөлээх диэн этиэхтиин баҕарабын. Чэ, итиннитэн тураммын мин бу манна кэлбит үөлээннээхтэрэ, аймахтара эмиэ тыл этиэхтэрэ диэханыбын. Онон Егор Дмитриевич аата олох үйэлэргэ умнуллубат. Бу биһиги республикабытыгар 24 социалистическай үлэ геройдара бааллар. Биэс маннык үс уордьаннаах үлэ албан ааты уордьаннаах биэс эрэ киһи баар. Олортон биирдэстэрэ биһи байбыт. Онон биһиги киэн туттабыт. Республика киэн туттар, Союз киэн туттар. Онон дьэ болҕомтоҕут иһин барыллар. Махтанабыт Александра Васильевна дьиибит наһаа элбэҕи билэр. Өссө да диэтэкит Ити аҕаарын эрэттэ. Аха, аҕаарын эрэттэ бу дьоннор тустарын үрдээх элбэҕи билэр буолаа дии. Онон өйдүүбүт уонна өйүүбүт. Онон бу кинигэнеттэн киһи кыдьык ааҕан ааҕа олоруох курдук кинигэ. Вот да. Ага, просто киһи хайаан таттаран туран ааҕар. Бу холоро күүстээх дьонноро бу холобура Андрей Дмитриевич сын своего народа диэн үһөпкө этэллэр эбит. Вот да. Бу эһэтэ даҕаны үһүрдээх үчүгэй киһи, эбэтэ даҕаны үһүрдээх ийэтэ буоллаа дии. Аҕата уонна ийэтэ Үрдээх бу ийэтэ эмиэ истэнньэн баҕайыбыччы. Ол киһи холобура бу оҕолору соҕотоҕун оҕолорун ииппит, да бу оҕолору үһүөннэрин үрдээх кыһаллан бу билэн үчүгэйин киһи оҥордоотоҕо дии. Дьахтар былыр-былыргыттан киэргэнэн киэргэлэр, симэнэр айылҕалаах диэн этэр эбит. Бу холобура эбээ Даайыска диэн ааттыыллар эбит. Даайыска диэн. Ону кини это бу Софья Гаврильевна сүрдээх элбэҕи истэммит, сүрдээх элбэх үчүгэйдик маанылаабыт кийиитэ буолар эбит. Онно тыкыччы удьуор үлэһиттэр, онон бу Егор Дмитриевич диэн эбэ бу Дмитриев Егор Дмитриевич диэн киһини техник, техническэй наука кандидата диэни билэрин истэммит, ол кини быраата эбит. Салгыы барабыт. Салгыы оттон күндү доҕоттор арый уһаан кэҥээн хаалларбыт 5 чаасканы бүтүөхтээхпит, онон бириэмэбитин арый туһуруоххайын, кыратык кыччатыаххайын бириэмэбитин хэптэ тыл этэрбитин. Онон маннык этэн барыаххайын, мин табаарыһым, ытыктыыр киһим Лев Львович кэлэн олорор манна. Кини бу Андрей Дмитриевич төрүттээҕин бултаабыт, алтаабыт, онон арый темабытын кыратык уҥа хаҥас уҥа диэки кыратык хаалта биэрэххайын. Онон булт алт туһунан кэпсиэххэйин, онтон өрө даҕа түһүөхпүт. Дьэрэ, Лев Львович. Манна олорор. Темин дорогун бу нэһилиэкпит олохтоохторо бу Андрей Дмитриевичка маннык туох тэриллибитэ сүрдээх үчүгэй. Мин Андрей Дмитриевич диэттэн кэргэним бииргэ үөрэммиттэр, онон ол выпускниктар көрсүһүүлэригэр да көрсөр этим. Уонна бу основном биһиги Андрей Дмитриевичтиин бииргэ устаан өйдүүппүт. БКО Хаҕара Аркадий Романович диэн киһиэхэ кини Чоххоххо сааскы кусконно кинилэргэ тахсан кустуур идэлээх эбит этэ. Мин эмиэ онно көрсүбүтүм, кустаспытым хаста хаста даҕаны онно. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу Ороссолуода үрдүгэр андылыы кэлэ сылдьыбыта биһиэхэ, биһи онно Аркадий Романовичтыын Ороссолуода үрдүгэр баар күөлгэ андылаабыппыт тэринэн, онно Андрей кэлэн андылаһан сылдьыбыта. Ол саҕана ол бириэмэтигэр быыбар бу быһыылаах эбит этэ, онно быыбар комиссиятын председателэ буолар быһыытынан отур-отуру киирин Осуода киирэр, Хаттаайга киирэр, быыбардар хаамыыларын тугу эрэ туохтуур биссиэ көрсүһэр быһыылаах уонна всегда туохтаах кумаала айан кэлэрин ол быыбар комиссия кэлэрин биэрэ хайыы быылааччы үлэлэрин хонтуруоллуур быһыылаах. Уонна тахсан ол биһиги кытары биһиэхэ кэлэн онно киэһэ кэлэн онно андыга хоннорор диэбиттэр. Онтон онно үчүгэйдик билсиспитим. Андрей Үрдээх кэлэллэрин курдук сүрдээх аһыныгас олох киһини кытары улаатымсыйыыта да суох, туга да суох кэпсэтэр киһи уонна ити итинник улахан үлэһит буолан итинник чиэскэ учуокка тиксибитэ олох мин саамай олох биир бэйэм эмиэ боростуой киһи үлэһит быһыытынан сүрдээҕин сөп диэн сыаналыыбын уонна маннык кэргэнэ бу Андрей туһунан өйдөбүл бу маннык проект оҥорон оскуола оҕолоругар өйдөтүү үлэтин, дьону билсиһиннэрии, үлэһит киһини билсиһиннэриитэ Улахаамай табыллыбыт туох проект диэн бэйэм биир бэйэм оннук сыаналыыбын. Махтанабыт. Бииргэ үөрэммиттэрэ диэтилэр, дьэ кырдьык бу бииргэ үөрэммиттэр манна хаһыа да буолаллар эбит, манна бааллар, онон дьэ этэҥҥэ сылдьаллар төһүрдээҕин диэн үөрэбит, кылгастык аһар. Үөрэнэрбит саҕана 60 сыллаахха били школалар, нэһилиэк школалара сэттэ кылаастаахтар этэ. Ону бүтэрбит оҕолор бары Майаҕа центрбыты, оройуоммут центрыгар орто школа кэлэр этибит, бары онно кэлэн үөрэммиппит. Онно интернакка олорбутум мин. Онон Андрей эмиэ интернакка олорбута. Тоҕо саҕана туох биһи да бары туох сэрии сыла бүтээтин кытта бары төрөөбүт оҕолорбут. Онон бары дьэ биир связка сылдьыбыт, бары ыараханы дьэ оҕо эрдэхпититтэн көрсөн үлэлээн үлэ үлэни оройунан тутар гына ииппит дьоннор буолабыт. Онон дьэ удьуор да баар, конечно, дьайга. Уонна бириэмэтэ да оннук этэ, сүрдээх ирдэбиллээх бириэмэтэ. Онон оннук оннук үөскээн аҕыйах да сылга туох биһэртис кэмтэн түөрт сыл туохха майаҕа үөрэннэхпит. Онно үлэлээн үөрэнэн олох бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик наһаа билсибэтэхпит курдук хайдаар улаханнык. Потому что биһи параллельно үөрэнэбит. Кинилэр буоллаҕына моя школата производственное обучениелаах этэ. Трактористары, суоппардары уонна воспитателлэри. Мин воспитатель кылааһыгар үөрэммитим. Кинилэр баҕа бу Михаил Петровичтыын трактористка үөрэммиттэрэ, тракторист кылааһа этилэр. Онон олох ол саҕана сайын дьэ каникул буолла да, оҕолор бары нэһилиэктэригэр баран туох баар үлэтигэр барытыгар сыһан сыстан үлэлииллэр этэ, оннук райком да, оннук туохтуур этэ, ылынар этэ, уураахтарын да барыта оннук. Школа буоллаҕына ликвидация безграмотности диэн игин диэн араас үлэ бөҕөс моя школа наһаа барыта наһаа сайдыылаах школа буолбута ол саҕана. Биһиги саамай сүрдээх олох туохтаах наһаа үчүгэй учууталлар, просто учууталлар алдьархай кыһамньылаахтык үөрэппиттэр эбит. Билигин өйдөөтөхпүнэ моя школатын учууталлара туох да олох даже үөрэммэтэ специальность да кыра специальноһы да ылбыт дьоннор биһи кинини хайдах үөрэппиттэрин олох билиҥҥээҥҥи дылы олох өйдүүбүт. Сүрдээх үчүгэй иитиини уонна то үлэҕэ буоллаҕына то олох төрөппүттэрбититтэн, дьиэбититтэн-уоппутуттан ол саҕана бириэмэтэ оннук этэ. Онон чисто бары олох үлэһит буолбуттара. Биһи однокlasник выпускниктар бары. Аны туран выпускник выпускайдаан баран бу ровно биһи выпусктарбыт бу кыайыы юбилейнай сылларын кытары тэбис-тэҥҥэ бастан иһэр. Онон холобура кыайыы 34 сылыгар тахсыбыта биир кинигэ, оттон 45-кэ уонна биэһин сылга таҕыста. Юбилейнай кинигэлэр. Ровно сэрии юбилейын кытта тэбис-тэҥҥэ бастан иһэр. Потому что 65 сыллаах выпустар. Ол иһин баллааны бу туохпут ровно оннук түбэһэн иһэр. Инньэ гынан юбилейнай туохтар буолаллар. Мээнэ маннык даата түбэспэт быһыылаах бу биир выпускника түбэстэр буолтуохтар. Онон быйыл бу кыйы 75 сылыгар 75-тэн туолабыт үксүлэрэ. Оннук Онон дьэ Андрей туһунан өйдөбүл, конечно, Ньурба бу Мэҥэ Хаҥаласка даҕаны республика үрдүнэн сүрдээх олох эриэккэ биһиги киэн туттабыт Андрейда. Махтанабыт, доруобай илдьэн барсаттар. Бу түмсүүлээх, дьаныардаах үлэнэн диэн балаһаҕа бу Иван Брызгалов, билэр да Иван Брызгалов, Иван Иванович Брызгалов, Эркээйи хаһыат корреспондена, кини журналист, кини кэргэнэ, кэргэнэ Мария Брызгалова аатынан биһиги ЦБС Центральнай библиотекабыт аатын сүгэр. Кини була маннык диэн буруйбут эбит. Албан аат удьуортан Албан аат уордьан толору кавалера диэн. Бу Андрей Дмитриевич туһунан суруйбутугар маннык диэн суруйбут. Геройдар, Мэйэ Хаҥалас геройдар дойдулара, улуус саха Улуу саха омук национальнай геройа Баһылай Манчаары төрөөбүт сиринэн уотунан биллэр. Киэн тутталлар Мэҥэ дьоно гражданскай сэрии геройа Кеша Алексеев төлөннөх сүрэҕинэн. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попов ааттанарынан. Улуу өҥ-быйаҥ буор үүннэрбитэ государственнай премия лауреата Михаил Григорьевич Егоровы. Хас биирдии үөрэнээччи, эдэр ыччат сиртэн тирэнэн, өҥ буортан тирэҕирэн, үлэлии-хамсыы сылдьар дьонугар холобур буолар, киэн туттар ааттыыбыт социалистическай үлэ геройдарын, биллиилээх сылгыһыт Афанасий Егорович Степановы, дьоһун сурахтаах аатырбыт оҕуруочуту Гаврил Семенович Самсоновы, Екатерина Иннокентьевна Новгородованы, баар өссө үлэ албан аат үс орденын толору кавалера, үлэ геройа Андрей Дмитриевич Дмитриев, Геройдар диэн баран үрдү бэлэмниттабыт. Вот так, наһаа үс даҕаны диэханын. Уонна була Яков Алексеевич бар да? Дьэ Яков Алексеевич мана чугаһаара Яков Алексеевич дьэ манна биһиэхэ дьэ кырыылынан өтүө мааны киһибит кэллэ. Эмиэ мээнэ көрбөппүт, олох көрбөппүт, манна улахан тэрээһиннэргэ да көрсөбүт. Быйыл былырыын Ленин аатын совхоз биэн сылыгар Михаил Павлович Захаров төрөөбүт күнүгэр көрсүбүппүт. Дьэ уонна бу билигин көрүстүм. Так, дорооболорун күндү оскуола оҕолоро, ыалдьыттар уонна Андрей кэргэнэ Софья. Так, чэ, конечно, ну, Андрей туһунан кэпсээтилэр. Мин Андрейы школа эрдэҕиттэн билэр. Ол гынан баран ити хоро биографиятын кити билбэт эбиппит. Кини бэйэтэ даҕаны оскуола эрдэҕиттэн үрдээх сэмэй баайата уол этэ. Оттон чотоҕо кэмнэргэттэн биһи ити 60 сыллардаахха үөрэнэр кэммитигэр бары даҕаны кэлбит чаҕылхай уолаттар үөрэммиттэрэ. Холобура ити Скоряев Баһылай Баһылайабыс, Петя Попов диэн улахан тустуук баар этэ. Кини көҕүлээһинэн ити оҕолор бары тустуунан дьарыктана сылдьыбыппыт, кыра сылдьан школаҕа. Ол Да, Игорь Георгиевич Брызгалов үөрэммитэ, Варлам Васильевич үөрэммитэ, кырдьык даҕаны бары талыы уолаттар, бу республика таһымнаах уолаттар үөрэммиттэр. Ол олор күлүктэрэ Андрей эмиэ сылдьыбыта, но ол гынан баран Андрей этэ курдук үрдээх оскуола дьарыкта сэмэйдэ. Кини баара хуба биллибэт, күлэ-үөрэ сылдьар көннөрү хаһан даҕаны киһини боруок тараах булан тардыалаа дьыбат туохтуу дьыбат уол этэ. Ол ити Петя Поп-Поп сиэкситэ сылдьан тустарын көрөр этим. Кини кити тустуутугар тоҕо гына мачалхай буолбатах этэ, тайын ортолоох нэрээдибитэ, бэйэтин кыанар уор дэһэттэн искэн доруобай, физическэй үлэһирдээх, туохтаах сыһыаннаах уол этэ. Уонна мас тардыһар этэ, мин көрдөхпүнэ өссө араан мас тардыһарынан туох ордук быһылаата тустардаҕа. Онон ити уолаттар күлүктэригэр кини Андрей ити улахан спорка туга дьоҕура көмүллүбэтэҕэ. Ол гынан баран ити мин өйдө билбэт эбиппин Андрей ити үлэтин тугун биографиятын. Уордьаннары мин биирдэ да көрбөтөҕүм. Ити билигин да кэпсээтилэр Андрей хаан уордьаннарын анньынан маннык бараайтарга биэчэрдэргэ кэлбитин эмиэ өйдөөппүт. Но ол гынан баран Там өрүү истэбин. Андрейы кытта ол мин үөрэхпин бүтэрэн баран 9 сыл Уус Алдаҥҥа үлэлээбитим. Хайын уоппускалар кэлэрин, ол кэллэхпинэ ити сельхозтехника, там машина ремонната, ону маны көрдөһөн тахтыгар этибит. Онно Андрейы көрүстэхпинэ Андрейдиин ытын үөрэ-көтө кэпсэтэбит. Андрей это өрүү көмөлөһөр этэ. Хаһан даҕаны туора турбат, хаһан да улаатымсыйбат, туохтааҕар ити эппиттэрин курдук үрдээх үчүгэйдик тутан дьоһуннаахтык киэҥник үрдээх үчүгэйдик кэпсэтэн биһиэттэн истиҥҥэ санаатылар Андрейдиин. Тон Андрейы кытта то манна бииргэ үлэлээбит уолаттар бу мин бүгүн көрөн бу Афоня Гоголев кэлэн олорор табаарыстар Афоня Гоголев үчүгэйдик баар оро оҕо билбэккит буолуо Афоня Гоголев эмиэ бэйэтэ биографиялаах уол Это уол сылдьан сельхозтехника бу Андрейдыын, бу Афоня, ити Вася Плаха декинди уолаттар этилэр. Били тэргэн бу кулуупка кэллэхтэринэ нуучча кыргыттара кинилэри кэллэллэр. Бырастыы Афоня. Уол да уол, бу уол дьэ гитаралаах, ырыаһыт бэрдэ, дьэ уолаттар дьэ китик таҥа уолаттар этилэр. Но бу Андрей эмиэ кинилэри кытта сылдьар. Но мин наар хадыр Андрей ити сельхозтехника үлээбит курдук. Но тугу оказывается ити армиятын игин ити манна кэлэн комсомолга үлээбитин ола билбэт эбит. Ити бүгүн тоха тэһиттим. Кинигэтин правда көрүшөйдү көрөр иттин, но кинигэтин да көрүм диэбин. Онон оттон бу Андрей өтөн бу туох быһыытынан өйдөбүл быһыытынан уонна кини чахчы өтөн биһи геройун бу кэнники үлэһит улахан киһи буолан бараммын биирдэ билбитим кырдьык даҕаны биһи кэмҥэ бу үтүө киһи кэлэн үөскээн ааспыт эбит диэн онтон истибитим кэнники бу үлэлии сылдьаммын Андрей барахсан улаханнык ыалдьар үһү диэн ол гынан баран тоҕо ыалдьа сылдьан биирдэ көрсүбүтүм онно мөттөөбүт этэ дьиэтин таһыгар онно көрсөммүн наконец улаханнык хараастыбытым кырдьык бу үөлээннээхпит улаханнык мөттөөбүт эбит диэн онтон сотору бу эдэр сааһыгар 63 63-үгэр, 63-үгэр бу уон бу. Дьэ биһиги кэккэбиттэ хуох буолаабытыр. Та биһи конечно улаханнык хомойобут, уһуктуубут. Онон та Андрей Дмитриевич кэминэ бэппэппин. Үтүө киһи чахчы бу саха хаарына үрдээх сэмэй киһи. Оҕолор эһи барыйдан кэбиһин, хаһан даҕаны кини оннук бэйэтин ити орденнарынан даҕаны, ол үлэтинэн даҕаны кимиэхэ даҕаны биллэ-көстө сатаабатаҕа. Оҕолор да үрдээх үчүгэй киһи кэлэн биһи кэккэбиттэн буһуох буолбута, конечно, хомолтолоох. Онон оттон бу Андрей Дмитриевич кэргэнигэр тэҥин махтаныахпын баҕарабын. Дьэ бу молодец, дьэ, конечно, бу кэргэнин аатын бу биһи бииргэ үөрэммит, биир кэмҥэ үөрэммит табаарыспыт бурдук үтүө аата, үтүө аата буола бурдук аатар кинигэ хааллын диэн бэйэм баҕаһаммыттан үөрэбин эрэ. Баһыыбын. Тогда Михаил Петрович, пожалуйста, Михаил Петрович эмиэ бииргэ үөрэммит, бииргэ үөрэммит. Манна бииргэ үлэлээбит уонна үөрэммит дьонноро бааллар. Бу Павловскайтан Иһибэккэ үлэлиир буолу Майаҕа таххан сэттис кылаас кэнниттэн Павлов Дмитрий Дмитриевич манна олохтор учууталлара үөрэммитэ. Бу Варвара Афанасьевна баар, Ильин Константин Васильевич диэн баар этэ. Уонна бу Евдокия Васильевна кэргэнэ Чернигоров Семен Николаевич, ол саҕана Соловьев Семен Николаевич диэн этэ. Оттон кыра кылаастарга үөрэммитэ бу хаамай нулевой кылаастан саҕалаан начальнай оскуоланы бүтэрбит Гоголев Афанасий Николаевич баар. Эһиги бары бэркэ билэҕит. Мин буолла дөрү кытта то хаамай үөрэммит сылларым диэн буойдаан хаалбыппына нулевой кылааска бииргэ үөрэммитим Түүгэҕэ, Түүгэ оскуолатыгар. Онтон кинилэр хаалбыттара, мин буоллаҕына хараҕа дьон көһөн бараннар онно онтон ыта Майаҕа үөрэммитим. Онтон кэннэ кэнники сэттис кылаас кэнниттэн дьэ ол оскуоланы бүтэрэ сылдьан бииргэ үөрэммиппит. Уонна туох диэн этиэххэ бу үлэһит киһи олох эрдэттэн биллэрэбит. Манна көрдүгүт буолуонна биһи саас аайы оскуолаҕа мас бэлэмниир этибит. Улахан кылаастар оҕолорун мас бэлэмҥэ таһаараллар этэ. Онно ти кэккэлэһэ олорон түспүт хаартыскам бар. Түспүт Андреевдиин. Уонна саамай Турукпут тугу бүтэрэ сылларбытыгар учууталларга хайа баҕарар оҕо учууталларыгар махтанар. Үөрэппит учууталларыгар ону бу биһигини бүтэрсибит Надежда Ефимовна Владимировна кылааһын эмиэ көстөн ааста. Онно биирдэ биир кылаас барыта түстэҕи онно баарбыт. Өндөрөйү кытта оҕолорго анаан этэбит. Оскуола кылааһынан түспүппүт хаалына. Ол Надежда Ефимовна. Туонна Өндөрөй кытта Аатыстан биэрэр баар. Киһи оскуола үөрэммит оҕолор кэнники улааттахпына эмиэ бииргэ үөрэммит оҕолор түспүккүтүн көрдөхүнэ үөрэн диэххэ Оннук. Уонна бу Өндөрөйгө анаан бу маннык проект оҥоһуллубута сүрдээх үчүгэй. Онон кэргэнигэр Софья Ивановна улахан махтал. Уонна маны тэрийэн бу библиотека коллектива махтал. Баһыыба, кэлэн одноклассниктар бардылар. Люция Николаевна кэргэнэ бииргэ үлэлээбитэ, биир кэмҥэ үлэлээбиттэрэ, биир кэмҥэ үөрэммиттэрэ. Биир периодка. Кини миигиттэн Миигиттэн икки сыл кэнники бүтэрбитим. Надежда Ефимовна Благинина наһаа үчүгэй оҕолор түбэһэн үөрэммиттэр, тыс да бары үрдүгү почти олох үчүгэй специалист, ага, вот дальше. Эти Биир өттүгэр бу бу турар. Бу маны бу оҕолору билэргит буолуо, бу Ананий Петров Михаил быраатыҥ дии. Бу Тарасов, Проктолов, бу Григорьева Антонина, бу Гемандинова Зинаида, Гинеколог, бу Михайлова Галина, ким бу Марков, Бу Юра Игнатьев уонна бу Бориса Броня. Мантан оҕолор. Броня бар, Галя бар, Галя бар, Галя бар, Тоня бар. Уонна Нани. Уонна бары. А? Юра бар. Ити оҕолор отоптыц да бары үчүгэй үлэһит, талааннаах специалист буоланнар. Отон норуокка үрдээх элбэх туһаны аҕалбыттара. Ити учууталлара Надежда Феофановна Благинина үрдээх дружина эбиэтэ буолла. Так, уоннаттан Андрей ити бара питтерин курдук үрдээх көнө, дьоҥҥо сыһыана үрдээх боростуой. Ити оҕону кытта оҕо, кырдьаҕас кытта кырдьаҕас буолан Да кини сельхозтехника хаһыс көлүөнэ буоларый? Ыраатар. Это бастакы көлүөнэлэр 34 сылтан 45 сылга диэри буоллаҕа. Ити бириэмэҕэ мин аҕам эмиэ итиннэ үлэлээбитэ. Онно ити кинигэ киирбэтэх гынан баран, 34 сыллаахха сэттис кылааһы бүтэрэн баран, тракториста курстары Төҥүлүгэ үөрэнэн баран кэлэн, 105 тракторы, суолаттары уонна кыргыттары үөрэппитэ. Бронянан сэриигэ хапсыбатаҕа. Кини эмиэ ото иһин улахан кыайыыны уһансарга элбэх специалистэри таһаардаҕа дии. Оттон кэнники буоллаҕына 78 сыллаах Баһылай Дмитриевич кэргэним сельхозтехника управляющайынан баран баран 10 сыл үлэлиир. Ол 10 сыл үлэлээбитин устата сельхозтехника республикаҕа, Союзка өрүү бастыҥнар кэккэлэри сылдьар этилэр. Да кинилэргэ ити этэн ааспытын курдук туох барыта баар. Клуб, оркестр, свиноферма уонна араас Ити балыктааһын, кустааһын, күрэх куобаҕа тыыс да бары коллективына бараллара. Итиэннэ итинтэн үүнэн тахсыбыт элбэх специалистар. Кини Баһылай Дмитриевич оҕолорун, то есть рабочайдарын өрүү курска ыытар идэлээҕэ. Аҥардас баран, билэн, көрөн, куоратка культуралара да үрдүө диэн, билигин инньэ диэһэн буоллахпыт диэн, олох атын буолла. Наһаа сплоченный коллектив. Олох манна биһи дойдулаахпыт бу Нарыктаайы Амоһа Владимир үлэлээбитэ. Сүрдээх эмиэ олох бириэмэни чуоккай тутуһар, олох туох диэххэ сөбүй Руслан бары Аха, бадьаха пунктуальный. Аха, итиэннэ урук туох запчас мээнэ уох. Ол ону буоллаҕына уруккута лаамтыка аҕа олорор, ата кэнники лаамтыка олорбут. Ата хараттан сылдьар Кириллин Кири диэн оҕонньор билэргит туһуота. Кини трактор тугун запчааһын барытын оҥорор эбит. Онтон кэнники билсэн бараннар ити бэйэлэрин токардар, слесардар бэйэлэрэ ити Андрей Дмитриевичтаах бэйэлэрэ оҥорор буолбуттар. Так, оттон мин хаамай үөрэрим диэн кинилэр наһаа сплоченнай этилэр. Итинник коллектив мээнэ оҕоҕо. Кэнники мин Андрей Дмитриевиһы балыыһаҕа сыбыллыырга ити тиһэх тыллары быһылаах этэ. Онно таһырдьа таххаммыт балыыһа аттыгар кэпсэтэбит. Ол кэпсэтэн баран үрдээҕин сонньуйан эппитэ. Көр эрэ ол сельхозтехника тугун территориятын. Хайдах курдук бүтүннүү бу Союз ыһыллыаҕыттан ыһыллан турар. Хайдах курдук биһи үлэлээн-хамсаан кэлбиппитий диэбитэ. Итиннэ киһи дьик сонньуйуох санаата кэлэр. Тигинэччи үлэлии турар сельхозтехника бүтүннүү ыһан испиттэрэ. Кыра-кыра тэрилтэҕэ тохтообуттар. Аан бастаан хонтуора алдьанна диэн. Ол хонтуоралара билигин да турар, тоҕо эрэ олох сууллубата. Да инньэ турар. Бу Софья Гаврильевнаны мин уруккаттан билэбин. Баар балтым да буола былытыанаттар. Хаҥаспынан махтанабын бу кэргэнин үчүгэйдик сырдатан, сельхозтехниканы да сырдатан суруйбутун. Өссө төгүл ити 85-кэ биһини ырбатахтар. Ол иһин омойобут диэн все-таки баар дьон буоллахпыт диэн. Уонна доруобуйаны баҕарабын уонна оҕолоругар. Махтанабын. Дьэ, аха, күндү доҕоттор дьыбарастыырынан бу маарын олох эрдэ биэриэхтээхпин. Үчүгэй баайдык көрөн баран олоробун ыраахтынан. Манна биһиги оскуолабыт оҕолоро Александра Андреевна учууталлаах, төрдүс Б кылаас үөрэнээччилэрэ бүгүн манна кэһиилээх, хоһоон кэһиилээх кэлэн кэллилэр. Кинилэр эмиэ бу Дмитриев Андрей Дмитриевич туһунан үрдээҕин элбэҕи билэллэр эбит, ону өссө эбии билээрилэр бу бүгүн өр уһуннук олордулар маладьыастар. Дьэ уонна хоһооннорун ааҕалларын истиэхэйин. Кэчигирэһэ турунан кэбиһин. Эттэ. Бу бата остуолунан эмиэ турун Чочуонньук учуутал Чулуу киһи академиков Василий Николаевич Павловскай орто оскуолатын оскуолатын төрдүс Б кылааһа буолабыт. Оскуолабыт директора Петров Валерий Валерьевич Кылааспытыгар сүрбэ иккибит. Уруок таһынан өссө арааһынай кружоктарга ыалдьабыт. Холобур, хомус туризм киининэн тустуу уонна да Оскуолабытыгар араас элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Маҥнайгы кылаастан биһиги айар үлэлэри оҥоробут. Дойдубут историятын үөрэтэбит, чулуу дьоннор туһунан үөрэтэбит, чинчийэбит, үөрэтэбит. Ол курдук былырыын литература ааҕыта уруогар Польскай хоһоону сахалыы аахпыппыт. Бу хоһоону биир дойдулаахпыт Ходоролоро киһитэ Кыымчаан Кучук сылбаастаабыт этэ. Кини туһунан Ходоролоро диэн кини Кинигэҕэ элбэх информацияны билбиппит. Ити бу соҕурутаатыгар учууталбыт хоторугар суруйбут, айбыт София Софья Гавриловна Дмитриева Павловскайга кэлэр эбит. Ыалдьыта кэлэн турабыт. Бүгүн биһиэхэ Софья Гаврильевна диэн үлэ геройун кэргэнэ кэллэ. Кинигэ геройа Андрей Дмитриевич Дмитриев диэн үлэ геройа. Кини комсомолец эбит. Слесарь, токарь идэлээх эбит. Уонна чопу салайааччы буолбут. Биһиги оскуолаҕа чулуу дьоннор дойдубут туһунан кэпсээн суруйааччыбыт. Ол кэпсээнин Ол кэпсээннэрэ кылгас. Ол кэпсээннэрэ кылгас, кылгас кыра Брошюра. Брошюра оҥорон Мунньабыт. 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 Бүгүн ону Бүгүн ону Софья Гаврильевна Три, четыре. Махтанабыт, маладьыастар. Спасибо вам. Оҕолор наһаа үчүгэй баҕайы маннык тулуурдаахтык олорбуттарыгар махтанабыт. Эрдэҕэ биллилэр, ол зато хааланнар бытта. Чэ, билигин Иннокентий Иванович манна мин ыҥырыахпын баҕарабын. Иннокентий Ивановиһы Иннокентий Иванович кини чугас киһилэрэ, аймахтара, вот наһаа элбэх алтыспыттара. Дьэ билигин наһаа тэһинэйдир ону кэпсиэҕэ. Күн оскуола оҕолоро кэлэ сырыттылар. Андрей туһунан Андрей Дмитриевич Дмитриев туһунан ин элбэҕи иһиттилэр быһылаах. Манна мин эһэм эмиэ, мин эһэм эмиэ. Биһи Өндөрөйдүүн аҕас балыс кыргыттар оҕолоро дебит. Олох чугас. Мин ийэм 15 сыллаах төрүөх. Оттон Өндөрөй Ийэтэ 17 сыллаах. Өктөөбүрүскэ өрөбүлүүсүйэни кытта бииргэ. Мин Өндөрөйдүүн олус чугас аймаҕым диэххэ. Өндөрөй дьиҥ-дьиҥинэн киһи киһитэ этэ. Ити бу тыллар сүрдээх сыанабыллаах тыллар. Киһи киһитэ диэн. Бу Андрей биһикки эһэбит. Семен Митрофанович Дмитриев Андрей эһэтэ. Тугун Андрей тугунан мин туга диэхпин. Өндөрөй биһиги манна олохсуйбуппут кэннэ Ийэ билигин да олоробун, тыыннаахпын. Куруук сылдьар этэ. Ити билигин Лёва Скорбикин эмиэ этэн аһарда дии. Оннооҕор үөһэнэн Орослуодаҕа тиийэ андылыы иннии барар этэ. Оннук уопсайынан дьоҥҥо-сэргэҕэ Ахтыыбынай киһи этэ. Ол да буолла, ол да иһин бу биһиги ахтан аһарабыт. Ол да иһин бу албан аат үлэ уордьан толору кавалера буолан сырыттаҕа сылдьар. Андрей Үлэлиир кэмнэригэр оскуоланы бүтэрэн баран совхоз техника кини үлэлиир бириэмэтигэр сүрдээҕин сайдыбыта. Бу оҕолор үксүлэрэ таххан кини кини үлэлиир кэмигэр туох да сельхоз техника иҥин араас агрегаттарынан сайдыбыта. Үөһэнэн рельса устун оннук барар. Манна перпендикулярно кэлэр. Ол барыта Өндөрөй үлэлиир кэмигэр барбыта, баар буолбута. Уонна биһиги урут ыһыахтыыр этибит. Бу манна ыһыах буолар этэ. Онно мин иккитэ көрсүбүтүм. Ленин аатынан совхозка Хомсомуол секретаря буола сылдьыбыта. Одинарка массыынала, мотоцикллаах. Онно олордо даҕаны хайа баҕарар элээрдэ сылдьар. Майаттан кэлэр, Руслода диэки барар. Ну, оннук, оннук. Сүрдээх актыыбынай киһитэ. Ол да иһин бу Өндөрөйгө Маннык почти үлэ геройа дуоһунас иҥэриллэн турар. Албан аат үлэ толору албан аат уордьан толору геройа. Уонна мен тугу хочу. Бары иһиттигит, биллигит, Өндөрөй туһунан, Өндөрөй хайдах атай даҕаны билииргэ үлэлээ Үөрэммит оҕолоро иһиллэрэ бары билэҕит Дьэрэ махтанабыт Иннокентий Иванович наһаа үчүгэй эппитигэр бэйэтин санаатын так манна одноклассниктара уонна биир дойдулаахтара кэлэн олороллор. Олортон биирдэстэрэ Афанасий Михайлович Гоголев, Гоголев Афанасий Михайлович хассын эмиэ таккаар олорор, ходороҕо. Онон дьэ, баһалыста таккаайгын эмиэ бэйэн санааҕын этэргэр чыган манна. Афанасий Михайлович олох мээнэ маннык тыл эппэт киһи, онон эмиэ долгуйара буолуо. Аhaa, дьэрэ, маны биэриэххэ. Атаан тыл эппэтэх Дьэ, биһи өндөрөйүнэн киэн туттабыт, бииргэ үөскээбит киһинэн табаарыспын, оскуолатааҕы табаарыһым, ньулубай кылаастан начальнай оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы бииргэ үөрэммит. Биэс сыл интэринээккэ олорбуппут, үһүс оскуолатыгар Уонна майаа киирэн бэйэс кылаас кыыһынан баран мен хаалбытым уонна аккаастаан Тахсыгы бүтэрбитим, онтон армияттан кэлэн баран 15-и бүтэрбитим. Онно үөрэнэн хайаан да диэн буолбут. Ото биһи оскуолаҕа неология киирбитигэр учууталбыт ким Никифоров Петр Николаевич. Иннокентий. Ону ол атырдьах ыйыгар кэлэн биһигини пиэрмэҕэ олорбут. Ону остуолбаны ааҕа диэн күһүҥҥэ дылы диэн пиэрмэ тэлгэһин остуолбатын аахтараллар. Ити Михаил эмиэ үтүө үөрэммиппит. Уонча буоламмыт күһүөҕэ ньулуой кылаастыыбыт. Уонна то Туохха ол быыһыгар ньиэлэрбит пиэрмэҕэ дайаакырыыллар этэ. Ону Өндөрөй Ходоро, ол саҕана Ходоро туһунан, кыыл тыраахтар туһунан, онно это нациялаһар туох омуктары көрбүппүт. Онтон кэлгэ табаарыстаһан дьэ Көбүөдэҕэ иһин барар этибит. Ол тухары Өндөрөй өлүү хайааттаах Быраан, мыла быраанан таҥнары киирдэ да Төбүөдэ бу Туга Төбүөдэ ыраах. Онно хороҕор мин бартабын, хороҕор буолаҕына Өндөрө биһиэхэ Быдайга олортохпуна онно пиэрмэҕэ олордохпуна онно. Онтон биһи уотайынан баттаммыт сэрии сылларын кэннинэ. Биһи оскуолаҕа киирэрбитигэр нулевой кылаас баар. Аны 11 Онно буоллаҕына 2 сыл хаал, 15 сыл Оттон аны 3 сыл армия 18 сыл. 18 сыл Армия диэн туристар этигэр хаһан эмэ ону армия Москва диэн ону авиацияҕа буолбалаатыгар туох хаартыска ыыттылар мин Красноярскай кыраайга Онтон армияттан бүтэн бараммыт кэлэн сельхоз ДНК бары армияттан кэлбит киһи көлүөнэ уолаттар бары киирэр. Оччолорго управляющай Ислам Сайфуллович Мантуров, онно Чатлаах, Баһылай, Петров, Афанасий уонна кимнээх бааллар, бааллар. Ону ол Биһэм Дөрөдьүн онно армия кэнниттэн кэлэн онно көрсөн кини эттон ыллаахха эттон кэлбитэ. Онно кэлэн баран Данилов Гриша уордьаннаах уус киһи бар. Ол киһи талан дьэ здоровай уолаттары талан Өндөрөйү туохха тараады ууска, кузнецка балтаһар кэннэ. Онтон туран буолаары Мин буоллаҕына онно 70 сыллаахха хаман аҕа биир самосваллаахпын. Ону ол прицепта оҥорон диэммин мин көрдөстөҕүм дии. Ону ол Андрей бастакы үлэтин ол мин прицеппин оҥорон туохтаабыта. Кимниин Данила Гриппелин. Ону ол саҕана 70 сыллаахха ким даҕаны ити самосвалга биир самосвалга прицеп тохпоро. Ону оҥорон үчүгэй былааты оҥорон мин онон дьэ былааммын толорон олох аатыра аҕай киирдим манна. Онтон туран буолаарын манна Павловскайга Атылаан Баһылай Николаевич Павлов Егор онно көрсөннөр миигин лапка туттар. Төрөөбүт это үлэлээбит холбуотка киир манна агитациялар. Онно саҥа мотуал биэрэбит диэннэр. Онно саҥа мотуал буолан манна уот бэрэгэтитигэр республика бастаабытын хамотуал биэрбиттэр. Ону 200 ол хамотуалы миэхэ кэтэһиннэрбиттэрэ. Дьэ манна уолаттар ытыыран олох. Дьэ ол хамотуалбын уонча ыл илдьэрбит. Ордук онтон туран буолааны Андрей Дмитриевич бу Софья Гаврильевна холбоспуттарыгар аны ревайбаҕа кэлбитэ хараҕа. Дьэ онно үчүгэй ревайба буолбута. Онно дьэ хары да хаан баар курдук этэ. Уонна дьэ туга диэхпиний мин бу Андрей Дмитриевич кытта бииргэ үөскээн, бииргэ үлэлээн, дьоруой буолбутуттан сүрдээҕин үөрэбин уонна эдэр сааһыгар барбытыттан хомойобун. Махтанабыт, элбэҕиттин. Үрдээх элбэҕиттин уонна үрдээх астын. Аха. Сені биһи Руслан Николаевич истиэхэйин. Баһаалыста кини дьэ үрдээҕин диэн бэлэмнэнэн кэлбитэ. Сэрэ, уонна олох бииргэ үлэлээбиттэ. Мен Андрей Дмитриевич олох кыра билеммэ. Ойбун кытта Антонов Уйбаанын бииргэ өрөммүттэрэ. Мин буолла Антон үстэн дуу. Чэ, Оччолорго хотуга аппаайыллар этэ. Онно Каникул хаана биһи онно киирэммит, ахтарбытын онно киллэрэн оһуокай Уйбаан диэн оҕонньор баар этэ. Онно киирэммит, онтулар Куонааннаахха олорор этим. Онно дьэ Уйбааҥҥа ити Игнатий Милкалаах, нуучча Васька, элбэхтэ мусталлар аҕай. Кинигэ бөҕөтө баар буолааччы, Баанньа кинигэни соҕо өйдөөн ааҕар этэ. Ону Ол кинигэттэн биһиги тиксэн ааҕар этим. Онон өрүөттэн өрүү көрдөҕүнэ быраат диэннэ туохтуур этэ. Онтон бу аҕыс сыллаахтан Иркутскайы бүтэрэн кэлэн бараммын механик буолан бу мастерскойга анаммытым. Онтон ылата оттон наар билсэн диэбитэ. Бу Леня холкуос буоллаҕына 205 тарахтардаата, сүүстэн тахха массыыналаах үһү. Онон сельхозтехника 34 бырыһынын ремонун биһи биэрэр этибит. Леня холкуостан трактордара массыыналары оҥостоллор. Аны мин ол тракторда массыынаттан биир аахсыбатаҕым, үйэм тухары үлэлээн да кэллим. Онтон холкуоска бу холкуос аҕысыытыгар главный инженеринэн тахсыбытым. Онно дьэ өндөрүдүүн иккиэн бииргэ аны Аслааһап Баһылай бэйэм олох убайым буолла, хото. Олох бииргэ кыра эрдэхпититтэн бииргэ үөскээбит кинини олох көрөн истэн билбит аҕай киһи. Онон тоҕотук убайдарбын кытта тэҥҥэ үлэлээбиппит. Ону Андрей Дмитриевич буоллаҕына моторга туохтары эдэр кадрдары иитэлээн таһааттаабыта. Ити илии Педялаах игин пилот игин хаҥа кэлбиттэр этэ. Хаҥаттан үөрэн аһарыылар ону киһи моторка киллэрэн Шишигин Коля игин ити элбэхтэр. Ким Захаров Ваня титинтик эдэр оҕолор киирэннэр иһлэр үөрэнэн адьахай түргэнник оҥороллор этэ, трактор двигателин. Уонна биир кэрэхсэбиллээх диэн баар, бу Баһылай Дмитриевич үлэлии олорон, кини тысяча проблем, ким академик Ларионов Владимир Петровиһы кытта сибээстэһэн бу алюминиевай сварканы аһыахха диэн автошеялар аастааммыт. Ону туохтаабын мин Москваҕа командировка бара сылдьыбытым. Замятин Уйбаан диэн министерство механизация отделын дьаһайар киһи баарта. Ол киһи уонна Үөһээ Бүлүүттэн Ильин Константин диэн туохтан Чурапчыттан бу билиҥҥи президент урукку президеммит бар. Барыгар Егор Афанасьевич, кини главный инженер Тимофеев Федор Иванович уонна Уус Алдантан Васильев Николай диэн Туминец күтүөт уолбаһыта главный инженер. Ол баран Московскай уобалаһы бардык кэриэбиммит хайдах договор свалка, наплавка барар бардык көрөн кээппит. Ону уола курунан кэлбит уонна ол бу проспектара бу бардын Өндөрө хомуйан ылбыта. Ол ылан баран дьэ саҥардыы туох тахсан кэлэн оттон дьэ оплатканы киллэрбиппит кэнниттэн мин кыһын сулууспалаатым. Уонна аҕыйах станоктар таххыбыттара. Ол таххыбыттар буолла Егор Егорович Давыдов ыскылаатыгар киирбиттэрэ навеска. Били оҥоһуллубут двигателлэр онно киирэллэр этэ. Онтон Биһим мин баатым кэннэ хамсаата хабатаҕа. Ону Өндөрө миэхэ хаста да хорообукка кэлэ сылдьыбыта. Бу кэрэҥҥин туоххун оҥор. Ону та Андрея укпакка. Иппараах да ордук сахаабыта. Аны мен тыл үөрэрим диэн баар бу Өндөрөй оройуоҥҥа оҕотох толору кавалер. Билэр баан аатын көрдөрүм. Минтэн мин билэрбинэ. Бу Павел Савин туохтаан эһэн тибораабыта. Уоннаттан Уус Алдаҥҥа били герой буолбут Готовцев баатырла. Ити киһиэхэ Россия геройун ылла. Онтон Өндөрөй да киэнэ подпиһа Горбачев Бэссиэнэй тиһэх президент. Онон убайым Андрей тоннаар күлэ үөрэ. Сылдьар кими да бахсыны истибэппин. Уолаттар тэһин төһө да төсү буолла кыра-кыралаан бэрээдэги кэһии таххар буолар этэ. Онон иһин тутан кэпсэтэн ононнук онотон бэрээдэк диэн буолар аҕыс чаастан проходойтан биир эбит мүнүүтэ хойутаабыт киһи испиэһэккэ киирэнэ. Онно биир уойбут омуһап Владимир Васильевич улахан туох ситэрээхтээх буолар. Ону хорох бириэмэтигэр түбэһиннэрэннэр илиигин хайа тардан биһэннэр дьэ айдаах күнтэн буолар. Илиигин сүтэрэ түспүт буолар. Тэйиндис. Өндөрүгүттэн та алтыһан аспытым итиитис. Спасибо. Махтанабыт. Бу кинигэҕэ үрдээх үчүгэйдик бу Андрей Дмитриевич бэйэтэ үчүгэй айахтыылары оҥорбуппут да. Олох кырдьык киһи аахтаҕына кырдьык даҕаны диэбин саныыгын уонна бу Осины эдэр чатааҕар эбитэ буоллар үлэҕэ билигин ити профессиятын таларыгар игин наһаа элбэх манна бэйэтигэр үчүгэй үтүө туохтары ылыа этэ. Үтүө өйдөбүлү уонна үчүгэй направлениены ылыата диэн да. Оннуттан бастатан туран ол уонна кини киһи быһыытынан уонна бу доҕор быһыытынан үрдээх бэриниилээх эбит. Оны бу кини доҕотторо киниэхэ анааннар үрдээх үчүгэй ахтыылары оҥорбуттар. Онон ону таһынан өссө хоһоон суруллубут. Ону мин ийэ кыратык ааҕан иһитиннэрим. Доҕор диэн доҕоттордоох буоламмын Василий Сидоров Саппаҕыра сылдьаммын санаан кэллим атаспын, сырдыы түстүм эмискэ, сүрэх нүөйдэ сүр күүскэ. Үтүө доҕор баар буолан, үөрэр эбээт дууһам, күндү атас баар буолан, күүстээх эбээт мин санаам. Мөлтүүр ахсыыр кэмнэрбэр миэхэ сүүрэн кэлэҕин, кыайар хоп кыайар кыайбат хоппот күннэрбэр көмөлөһөн үөрдэҕин. Доҕоттордоох буоламмын дойдум тыына сымнаҕас, атастардаах буоламмын айым сирэ аһаҕас. Дурда хахха буоламмыт доҕотторуом дьоллоохпун, сэргэстэһэ сылдьаммыт сырдатаҕыт олохпун. Айхал мичил тылларын атастарбар аныыбын, махтал үрдүк айыыбар миэхэ доҕор баарыгар. Ону бу Андрей Никитич школаҕа буолуохтаах. Бу такини мүһүнтээх аһаҕас, ону наһаа дьоно аһынар, наһаа көмөлөһөр эбит. Баһаалыста бана балтылара кэлэн олороллор, Александра Андреевна, Светлана Дмитриевна, дьэрэ баһаалыста кинилэр тыл этиэхтэрин баҕараллар. Онтон дьэ түмүктүөхпүт. Биһиги оскуола представителлэрин быһыытынан эмиэ кылгастык санаабытын этэн ааһыахпытын баҕарабыт. Бу Софья Гаврильевна Кулагинаҕа Кулагинаттан кэлэр кыыс бу биһи хотороттун, бу биһи Мэҥэ Хаҥаласпыт. Даша наһаа элбэх кинигэни оҥордо дии. Били биһи билэ сылдьабыт. Онон биһи Мэҥэ Хаҥаласпытын оло иһин таһан барытын олох үөрэттэ, биллэ диэн сөҕөбүт эрэ. Уонна то хайаан да бу тиэрдиллиэхтээх оҕолорго. Биһиги тиэрпэтэхпитинэ ким тиэрдиэҕэй диэн. Эпти бу суруллубуту, бу үлүгэр оҥоһуллубуту бүт биэдэми ылан, ааҕан тиэрдиэхтээхпит диэн ол сыал-сорук туруорунан үлэлии сатыыбыт, тиэрдэ сатыыбыт. Махтал. Уонна оттон туох диэхпиний холобур, мин бэйэм кэргэним Ходоро диэн ити маҕан эппиттэрэ. Онон оттон Ходоролор эмиэ бэйэлэрэ этиэхтэрэ дии саныыбын, санааларын. Бу сир, бу сиртэн наһаа элбэх сүрдээх улахан чулуу дьоннор тахсыбыттар. Онон ити өҕөбүт бу сирин дойдутун толкуйдуубут, тоҕо манныгый диэн биллэн турар элбэх киһи толкуйдуур буолуохтаах. Онон дьэ элбэҕи эппэккэ махтал. Уонна оттон бу үлүгэри диэтэ сатыахпыт. Софья Гавриловнаҕа Дмитрий, Андрей Дмитриевичка сыһыаным диэн биһи Петр Никитич Иванович дядя Кешабыт быраата Гумади. Онно кинилэргэ сылдьар этэ, кини дядя Кеша быраата диэн билэр этим. Уонна уолум гимназия үөрэммитигэр таһараммын Софья Гавриловна холордо сылдьыбытым. Оччолорго да туоккалаабат эбиппин мин бу үлэ геройугар оҕобун аҕалан ылаллар. Онно удьумаан дьоммут диэмин билигин ити олорон үлэни кыбыстаанар. Уоннаттан бу учуутал буоламмын эмиэ куруук маннык диэн ханыыбын хас биирдии киһи таабырын болмаадьыбат да. Тоҕо бу биир киһи албан аатырарый, ким эрэ олоҕо табыллыбатый диэн ону бүгүн ити эмиэ өссө биирдэ биһи удьуор диэн үрдээх улаханы билэрбэт да удьуор үлэһит диэн бэриллэр дии. Онон бу манна Андрей Дмитриевич ити дьонноро үрдээх үлэһит, уһун үйэлээх дьоннор эбит. Онон ол бэриллэн эмиэ үлэһит буолан улахан наҕараада мээнэҕэ кэлбэт ээ. Төһөлөөх да үлэлэрин тоҕон, үлэ бөҕөтүн үлэлээн ылбыта буолуой диэн биһи сэрэйбитин ыланааччылар да. Уонна бу бүгүн олорон эрэммин эһи мин аҕам үөлээннээхтэр аҕаттар да папа бииргэ үөрэммитэ бииргэ үөрэммитэ туох диэн проктолог быраас Сүрдээх үчүгэй сүрдээх үчүгэй көлүөнэ. Үрдээх үчүгэй холобура мин эһигини санаатахпына били туох эрэ үтүө кэлэр, сылаас кэлэр. Ону ону билэр бу биһи көлүөнэ дьиҥэр. Биһи кэнниттэн көлүөнэ эһигини билбэт. Эһэ хайдах үлээбиккитин, эһэ хайдах эдэр сылдьыбыккытын өйдүүр бу биһи көлүөнэбит сөп. Ону бу олорон санаатыбыт Александр диэн оо, наһаа да улахан миссия бүппүт диэн. Ол аата эһиги көлүөнэ туһунан биһиги кэлэр көлүөнэ кэпсиир ытык иэстээх эбиппит. Уонна буоллаҕына ити эн кэпсээтиҥ дии дойдутуттан ханна да барбат проеһын туһаммат этэ дьэ биһи билэ ханна да барбыт киһи диэн дьалкыннаан аҕай буолабыппат да дьэ манна атын сиргэ көмүһү булаары диэбит курдук оны санаатым холобура бурдук диэн этэллэр хара хатыыр киһи ол аата били ис буолбат диэн онтон кини буоллаҕына ол аата төрөөбүт дойдутугар үлэлээн хамсаан олоҕун ис хоһоонноон онтон дьоллонон уонна ханна барахтыгар дии санаатым. Онон буоллаҕына кини ол дойдута мин курортум диир буоллаҕына, ол аата хаамай кини онтон күүс ылар, онтон дьоллонор, ол кэрэтиттэн үөрэр буоллаҕа дии. Ону тибэлиэтии санаатым уонна ити биһи көлүөнэ дьоммут оҕустарбыттара диэн эмиэ мин отаҕабынан эмиэ билэбин бар. Олох бу сыалай үйэ тухары идеал оҥостон кэлбиккит биирдэ күркүн хаалбыт да. Эһэ оҕустарбыккыт, онтон биир көлүөнэ эмиэ дьиҥэр оҕустарбыппыт. Эрээри толук олоруоххун наада буолла. Онтон мантан тардыһан эмиэ дьаккыйан буккуллан диэбит курдук. Онтон өссө биһи кэнниттэн кэлэр көлүөнэ халхан оҕустарбыта. Потерянное поколение дииллэр дии. Оттон оронон тахсаммыт эмиэ билигин сахабытын төннөрөн, эмиэ сыаннаспытын төннөрөн, эһиги этэр сыаннастаргытын хадыр ханаан, бу сааһарын истээх хадыр тиһэлигин дьол атын сиргэ көрдүүрөбүн барыта бэйэн бу дойдугар бэйэн дьонноргор баар буоллаҕа диэбэттэр. Оннук таһааспыт кэлбит диэн. Уонна Софья Гаврильевнаттан мин элбэххэ үөрэнэбин, элбэхтик алтыһабын, элбэхтик сүбэлэтэбин. Онон мин эйиэхэ баҕарабын өссө даҕаны дьоҥҥор туһалыы, суруйаргын суруйа, тиэрдэргин тиэрдэ уонна өссө Никитин Бүө Андреевналыын этэрдэ. Софья Гаврильевна бэйэтин герой быһыытынан ыҥыраммыт эдэр ийэлэргэ кэпсэттэриэхпин сөп эбит. Онон үтүө киһи Андрей Дмитриевич бүгүн биһиэхэ үрдээх үчүгэй түгэни бэлэхтээтэ. Ону Софья Гаврильевна биһиэхэ аҕалла. Онон эһиэхэ махтал буоллун, дьоллоох буолун. Махталбыт муора суох. Бата, аха Софья Гаврильевнаҕа бүгүн наһаа үчүгэй тэрээһинэ биэчэр биһиэхэ бэлэхтээбитигэр. Уонна билигин эҕэрдэли махтанабыт, эҕэрдэлиибит. Ол курдук бүгүн билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын. Ньөрөктөйү нэһилиэгин муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгын солбуйааччыта Владислав Власьевич Старостин кэлэн олорор, онон дьэ киниэхэ баһаалыста тылы биэрэллэр. Төгүллэн күндү манна мустубут бары нэһилиэк олохтоохторо Софья Гаврильевна, оттон эһигини бу кэргэҥҥит туһунан Жу кинигэ таһааттарбыккытынан уонна кини туһунан өйдөбүлү, кини үлэлээбит үлэтин, олорбут олоҕун киэҥ араҥаҕа бу биһиэхэ чуолаан эдэр дьоҥҥо бөлөх быһыытынан хааларбыккытынан эмиэ махтанан туран баһылык Николай Гаврильевич Федоров аатыттан уонна администрация ааттан махтанан туран бу кыракый бөлөхпүтүн туран көҥүлэ бу Капитан Михаил Григорьевич маннаҕа краевед учуутал улуус бочуоттаах олохтооҕо нэһилиэк бүтэйдээх икки нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо нэһилиэк туһунан 2015 сыллаахха хаҥа кинигэ таһаарбыта. Ону уонна бу староста Николай Петрович диэн маннааҕы былыргы олоҥхоһут Төрүн Бэргэн диэн сүтэн баран тиллибит диэххэ бу Горнай Горнайга олорор биир кыраайы үөрэтээччи диэххэ ол киэни случайно случайно хоруйан хаалбыт диэн курдук булан дьиэтиттэн олоххо киллэрбитэ киллэрбиттэрэ ол онно эмиэ төрөппүт Махтанабыт. Билигин ана олору фотографияларын атыһыахпыт, онон билигин дьэ түмүк тылы биэрэбин күндү доҕоттор. Биэс эбили түмүктүүр чааспыт тиийэн кэллэ. Софья Дмитриевнаҕа эмиэ манна туохха Абсолютно. Сен манна буну бикайыгы справкалыыр.